lam i na man ding a. A masapen in a hichibang hun hoih leh hun manpha hon pia a, lohchinna petu i Pa Pathian min i phat a, ama tungah kipahthu i gen masa hi. Huai banah hiai bang program a om thei ding a, tha leh zung, sum leh pai tamtak ana seng unaunu Caroline Chingthianmawi, ama tungah leh kipahthu i gen a. Tuni program ding uh highlight na i nei zual ding a, a man a leh, a om a leh, hiai screen ah ka khiatsak le uh. Program i na mu chiat uh ka gingta a, kon sim vek tuan kei ding a. Hilele, a nuai lam a i et suk leh, artist te ahihkeileh, han a sakna, ahihkeileh special items, cultural items te khong kigelh a. Huaite pen kha sap hun hun a man thei ding in a, ana kisa le uchin chih kha zakkhopna kon bawl ahi. Tuin a i hunte a patna ding, Pathian kiang kilat khiakna ding in a, pastor, a zahtakhuai pastor deih thohhuai tak mai, Kamdoumang Ngaihte, local pastor, Zenhang Lamka PCIR, amah hun la ding in a i sam ahi. Laisiangthou mun khat ka hon sim ding. Toupan Zion salte a pi kik nawn lai in, mang nei bang hial i hi ua, huai lai in i kam uh nuihna in a dim a, i lei uh lasakna in. Huai lai in namte lakah Toupan amau ading in thil thupi a hihsak ahi, a chi ua. Toupan thil thupi tak a hon hihsak a, i kipak mahmah uh ahi. Tuni in a i minam ading, i gam ading a Toupan thil thupi a hon hihsakte ziakin Pathian kiangah kipahthu gen in thupina leh pahtawina i pia ahi. I thum ding. Zan leh tuni leh tangtawn a lamdang ngeilou ka biak uh leh ka bel uh Toupa Pathian, pi in a tuam lai in, nang na hon heisan kei a, nangmah ading in ginom zoulou leh nangmah mittunna hih kha zoulou himahleh ung, na mite ading in a thil hoih na it ngei kei a, kou ading in a ka unaunu hon pia in na kiangah kipahthu ka hon tun uh ahi. Hiai khovel siamsinna khovel ah ka kitaiteh lai un a, in a nangmah muanna in a, Toupa Pathian a panlaknate nang na mualsuahpih a, tuni in a nangmah thilhih, nangmah hon vualzawlna, amau mahmah nangmah khut a hon kikemsak in, Jesu Khrist min kong thum uhi. Amen. Ban i pai ding a, Siamsin Lapi Sakna chih ahi a. Tua ding in a HSPP General Headquarters Executive Committee te'n, hiai stage lam ah pai tou ding ua. Hehpihtak in a stage lam ah pai tou un la. Mipite leh vek in a i tung ding uh. I khut taklam i sim ding a, i awm a i koih chiat ding. I program a ban i pai zom tou ding a, tuin a vaidawn thugen hon neihsak dingin a, Pu Benson Zaulianmang Guite, Vice President, External Affairs, SSPP General Headquarters, amah hi hun la dingin i sam ahi. Siamsin Pawlpi General Headquarters makaihna nuai a, tuni program, felicitation program for Pi Caroline Chingthianmawi, AIR 543, Civil Service Examination 2023, huap dia paikhawm mipi tengteng i siamsin chibai kon buk ahi. Tuni in a, i Pathian hoihna i mu a, Pathian in a siamsinte hon taisan lou in a, i Pi Caroline tungtawn in a vualzawlna thupi tak i ngah manin Pathian tungah kipahthu i gen nawn ahi. Tuni in a i program a i Pi Caroline te a sungkuan ua i hon tel theih man un a amau tungah leng kipahthu ka gen a. I hehpihtakin a i Pi Caroline leh a sungkuante'n hon dingsak zual uhen lan. Huai banah i mipite'n leng i ding kawm ua, huchiin a i khutbetna toh la vaidawn leng i chi ahi. I Siamsin Pawlpi Residential School apat hitaleh, i Siamsin Pawlpi ka hiam tuamtuamte apat hitaleh, i hausapu, Hiangtam Lamka hausapu leng a mel muh theih in a om a. Huai banah pawl tuamtuam apat leng mel muh theih in a om a. Noute, i a thaktakin a i vaidawnna kon gen ahi. I tuni program uh a nuam thei pen leh i manpha thei pen a i zat theih chiatna ding un a Pathian in hon ompih chiat leh chih ka thumna ahi. I huai teng kon zou di, kipak e. A kipahhuai a, Pu Benson Zaulianmang Guite. Tuna banah zaila sakna, Pi Salomi Tonngaihlian apanin a, Mualdawn Vontawi Siamsin chih la i na ngaikhe ding. Lou tuam lou. Ei leng siamsin sa hi ua, tuni'n unaunu Pi Caroline in i hon lakkhia a. Hiai tungtawnin maban a khang paisawn dingte laka tha a pe ding ka gingta a, hiai a tawpna hilou in a, amah ban a tamsem, tamsemte hon lohchinna uh tha piakna hi hen chiin, i la kon sak mai nai kon gen di, Mualdawn Vontawi Siamsin chih la kon sa di. Kipak e. Den chiang a leh hong sa lai ding ahi chih kha kon sak ngal dia. Tuin a, mel lan lai nei zual ding a, Delhi Advisory Board akipan in a Pu Thangnun Tangkua a om leh a omna mun apat hon ding sak leh chih ka hon ngen ahi. Okay. Nihna ding in a, Hiangtam Lamka House a Pu Thangkhosuanlung a om leh amah leh hon ding sak leh. A ban a YPA Hiangtam Lamka Unit te om a leh amau leh a omna mun a ding sak leh uh. Okay. Tun a i program a ban i sunzom ding a, tuin a President thupuak a zahtakhuai Pu Thangzamang Ngaihte, President SSPP General Headquarters, amah hi hun la ding in a i sam ahi. Toupa'n thil thupitak a hon hihsak ziakin a Toupa tungah i lungnuam mahmah ahi. A masapen in galpi, gal lak ah i hinnate hon hoihsak a, hiai bang program zang thei ding a i hinna i damnate uh hon hoihsak ban ah, hichibang program zang thei ding a lohchinna i mi i sa lak ah a hong omna ah Toupa min i phat masa a, Toupa tungah kipahthu gen in thupina sang penpen i pia ahi. Pawl tuamtuamte, mimal tuamtuamte akipan hitaleh, a masa in a Reverend Nenglian Vualnam, Director Social, EBC, huai ban ah Pastor Kamdongmang Ngaihte, Local Pastor, PCIR, Zenhang Lamka. Huan a tawpna thumna hon nei ding Pastor T. Songkhanthang, Local Pastor, EBCC Hebron. Ban ah i nam sung a i pawlpi lian a heutute, Young Paite Association General Headquarters akipan Pu Lianmuanthang Valte, President leh Honourable heutute a vek un a hong ding zual le uh i chi ahi. YPA General Headquarters akipan amaute kawai chang nawn ngen la. Huan a Paite Literature Society a President Upa Lalthanglun Guite leh seppih heutute hong ding le uh i chi i ngen ahi. Huan a Paite Cultural Society a Deputy Director Pu Tualchinkham Samte leh a khonbawlpih heutute a om kha teng hong ding zual dingin i ngen ahi. Huan a Siamsin Pawlpi functionary a Standing Committee member om kha teng hong ding un la. Ana ding suak vanglak un la. Huai banah Foundation Trust akipante hon ding be un la. SMC akipan. Huan a Life member hong khate tengteng tunna mun chiat a ding a dingsate hi a, a ding nailoute hileh. Life member. Huai banah Siamsin Pawl President Headquarters a Executive Committee member pite. Joint Headquarters, Delhi NCR a heutu om khate. Huan a Joint Headquarters Shillong a heutute. Huan a block chi akipan, Lamka block, ahihkeileh block tuamtuam akipan hong om khate tengteng ding chiat ding a ngen ahi. Huan a branch leh unit phetlou in a, i mi i sa laka officer, i special invitees a i na guan, Pu Khaikhopau Ngaihte, MCS, Pu Ginmuan Ngaihte, om hia, Pu Lianminthang Samte, banah, tuni a kipahpihna ding a program i na sai, Pi Caroline Chingthianmawi, amah leh inkuante hong ding hen la, huan a, den a pastor i gen khak teng, Reverend te leh hong ding thak uhen la, Hausapu, Hiangtam Lamka Hausapu Pa Mung leng. Huan a, den a YPA General Headquarters a i heutute, PCS a heutute, PLS a heutute, na vek un hong ding un la. Huan a, member tuamtuam a nai leh a gamla, phetlou in a, Siamsin Pawlpi Residential School a, class 10 exam zou, huan a, zillaite leh, huan a, pawl 12 exam zou, om khate tengteng, a ding khalou tengteng leng ding kha un la, na vek un a, Siamsin chibai hon buk ding ka hi. Hon tutsak nawn un. Chikmah a i muh ngeilou. Kum 13 val vingving i nam sung in a civil service a, a biktakin IAS tan mu thei ding bang a i omlouh lai in a Toupa'n a thil thupitak i lak uah hon tungsak a. Manglam a leng i mat phak louh khovel mi leh i tenpih ngeite'n a hon thagam sawm a, i neih i lamte leng hon laksuah a, hawlmang chihtak a hon hawlmang sawm a, tua i inn lumlou lum a teng lai i hih leh leng, i inn lumlou lumte leng hong susak sawm a, gamdang mi ahi chihte hon hihsak tawm sawm teitei lai in a Toupa'n a hichibang a hiai tan hon dopkangna tung ahi Toupa kiang ah kipahthu i gen ahi. A biktakin a Civil Service Examination 2023 toh kisai in a exam ding kuan in a hi May ni 3, 2023 in a gal a hong kipan a, hiai toh kiton in a Siamsin mi tampitak kha Imphal Center a exam ding om lai, exam theilou ding chih ziak in a, i nam sung a ahihkeileh heutu tuamtuamte'n a ngaihdan kupna hong nei in, huai tungtawn in a ei Siamsin Pawlpi in a initiative kila, huai hi May ni 8 in a Chairman UPSC New Delhi kiang ah Imphal Center a om center kheng nuamte tengteng in a a kheng theihna ding chance uh lampi hon honsak in chih hi ngetna a kibawl a. Huai hun lai in a internet facility a omlou ziak in a DC office a heutute phalsakna toh ei email zang in a khalkhiakna May ni 8 in a a va kinei ua. Huai tungtawn a Delhi lam a heutu tuamtuamte leng tai thei taina ding kalsuanna tuamtuam a na kalsuanna. Huai tungtawn in a hi May ni 18, 2023 in a a dawnna Under Secretary, Civil Service Examination Consultant akipan a hard copy a kimu a, a hard copy leng et theih ding in a om a. Hiai tuh ei a hon address ua, huai ahi Imphal Center a exam a option a koih khate mun dang a piak theih ding ahi chih hi ahi a. Hiai a gah suahna tungtawn ahi, heutunu'n a, hiai bang a, amah leh hong zik suak kha ahihna hi, angtanhuai i sa diakdiak ahi. Mihing gam a, hiai bang hamphatna mu ding hita zen leng, i muh louh ding dan uh. CBSE affiliation ding toh kisai maimai leng, muhsa pen mulou kik khong a hon de-recognize te ahi ua. Hichibang ahih lai in ahi, kuapeuh pawlpi, pawlneu, mimal hitaleh hi, hiai dan hamphatna i muh pen uh kipahpih dan siam kawm in ahi, hiai tan in a hun sak thei lehang, deihhuai sak thu i gen ahi. Mite'n a hawlkhiak a, thah ding a, a hon zong lai a, hichibang a hamphatna i muh hi thil thupi ahi a, malai pi leh pute hun lai in a, humpite, vompite, sazuk, zangsial leh galmat tamte a kidem in a, himahleh hiai hun lai in a, hanla khong, ahihkeileh khuangpi, khuangneu, dakpi, dakneute khong tum a, zangtalam a, phitlam khong toh, sa aih, gal aih a, a nei uh hichibang ahih lai in a, tu kum zabi 21 hun ahi, kitaitehna tuh a biktakin India Civil Service Examination, UPSC in a sai tuh, kidemna sang penpen a kha ngai ahi a, hichibang a vual tungtawnna ngah heutunu Pi Caroline Chingthianmawi tung ahi, i kipahthu gen in a, amah leh a inkuante ban ahi, hichibang domsangtu Pathian min i pahtawi ahi. Tutung unaunu Caroline in a hichibang lohchinna a hon ngahna tung a sin lai ding tampi tak a om a, a khatna hileh Pathian phawkna ahi a, a nihna ding ahi, den a lasak mah bangin ahi, mualdawn khuangneu tuamlou ahi, chi ahi a. Lamka mun mah a college kai, it ngiat, master degree tan zou, coaching leng la lou, huai mah bang a self study a, hichibang lohchinna ngah tuh, i mi i sa lak a leng a vang mahmah phetlou in a tu century a ding in a a vang dia. Huaiziakin ahi, hiai bang i etton tak mahmah ahihna hi phathuai i sa ahi. Huan a hun hawmsiam ahi a, a kizatna ding tan theihna, saptuam a kizang a, social a leng a kizang a. Huan a, i poimoh tuamtuam, i a hun leh a mun chil a kizatna ding tan a hun hawmsiam in a, siamsinna leng bah lou, i mohpuakna tuamtuam leng fel tak a hi, ahihna hi phathuai i sa ahi. Tutung a hiai bang program i saina ziak ahihleh, college degree tan a kai lai in a Lamka mun a, i pawlpi ka hiam branch te a, a hihtheihna zahzah in a kipia a, membership fee a piak phet lou in a, a taksa, a lungsim leh kha ban a a hunte ki awng sut zel in, huaite pansan in a pawlpi ka hiam a, tanmun poimoh taktak office bearer a, finance secretary te khong len in a, huchia mohpuakna ana len heutu in a, hichibang hamphatna leh vangphatna ban a lohchinna a hon ngah tuh, a pawlpi mite'n a hichibang i hun in a i mangngilh thei dia hia chih ziak a hichibang program hong kisai ahi a. Huaiziakin sanggamnu Caroline Mawi in hiai bang lohchinna a hon muhna tung a, amah tung a hi kipahthu i gen a, Siamsin Pawlpi General Headquarters leh a ka hiam omte tengteng sik leh tan a leng kipahthu i gen ahi. Maban hun hong pai zel ding a Toupa'n na service kuitung takin hon pi in hon vualzawl hen la, na siamsinpih a neu a lian, a poimoh hun hun a nang leh nang toh semkhawm a, kalsuan khawm dingin khut taklam banzal ka hon khak uh ahi chih kha ka hon gen ahi. Huaiziakin Siamsin Pawlpi motto, sin in, sem in, zun in chih pansan in a, sin in chih hi a poimoh om laite sin tou zel a, sem in chih hi siamtu Pathian ading leh i nam leh gam ading a sem a, huan a zun in chih pen kep ngaite, don ngaite, etkol ngaite leh khotuah ngaite zun ding leh a poimoh bangkim a mi leh sate ading a hong kalsuan tou zel ding in a hanthawn thu leng ka hon gen ahi. Tak hi hanciam in siamsin ni, hiai tan in ka hon zou ding, ka kipak e. President thupuak manphatak hon neisak, A zahtakhuai i President Pu Thangzamang Ngaihte, HSPP General Headquarters, amah tung kipahthu i gen a. Maban i pai mai in a, millahna khat i nei lai ding a, ZSF General Headquarters apan hong pai om leh, hehpihtakin la ni tun te pun apan hong dingsak leu chin chih kon gen ahi. Khut in a beng chiat ding. Okay, a ban ah, kipahpihna hun khat, khatna nei sawm hi a. Hiai a ding in a HSPP ka hiang tuamtuamte apan, HSPP General Headquarters in a, Joint Headquarters in a, branch tuamtuamte hitaleh, huaite apan kipahpihna lahna om ding ahi a. Huai a hon makaihtu ding in a Pu Mangmilian Tunglut, General Secretary, HSPP General Headquarters leh Pu Lunminthang Samte, Secretary, Internal Affairs, HSPP General Headquarters, amau tegel a hun uh ding in a i sam ahi. Pu Kire i sa leu, chi kon sa ngal. Siamsin Pawlpi in, Siamsin Pawlpi in, Pi Caroline Mawi kipahpihna. A thupi thei bang pen leh manpha thei bang pen a zat di chi a kisawm a. Hiai ding in a General Headquarters in Aizawl Headquarter, Joint Headquarter om tengteng, Block om tengteng, Branch leh Unit om dia thu a kipia in a, kei ka hong ding masa a. A masapen in a, i General Headquarter apat in a kipahpihna i nei masa ding a. Hiai ding in a Pi Caroline leh a nu, a pianna nu, hiai lam ah pai uh hen la. Siamsin puanten, General Headquarters apat in a siamsin puanten nih, siamsin puannak khat, citation leh i pupa ngeina dan in a salia khai pe di ahi. Hiai hon piak khiak sak ding in a, masa in a General President Pu Thangzamang Ngaihte ka sam a. I saliang hon piak khiak sak ding in a, i Vice Chairman Standing Committee Pu T. Kaizadou ka chial ahi. Siamsin puanten. Tuna citation hon piak khiak sak ding in a General President. Saliang, pupa ngeina dan, piak khiakna, Pu T. Kaizadou. A ban hong zong ding in a, HSPP Headquarter Aizawl apat in a, memento khat, siamsin puan khat, leh bag khat. Hiai memento hon sim khiak sak ding in a, hon kem, hon zengtu. Hon siam tia. Aizawl, April 24th, 2024. We, the Siamsin Pawlpi General Headquarters, Aizawl, proudly congratulate Miss Caroline Chingthianmawi, daughter of Lamlikim of Mualveng, Hiangtam Lamka, for her remarkable achievements of securing All India Rank 543 in the Union Public Service Commission Civil Service Examination 2023. Your success is a reflection of your hard work, dedication, and perseverance. You have brought great pride to our community and served as an inspiration all aspiring civil service candidates. We wish you continued success in your career and future endeavors. For and on behalf of the Siamsin Pawlpi General Headquarters, Aizawl, Lian Jameson, President, Thangminlian Hauzel, General Secretary, and Suai Kai. A ban hun zong ding in a, Siamsin Pawlpi Joint Headquarter Delhi NCR apat in a, heutute bangzah hiam hong pai thei a kimu a, amau hun ka hon a khan. Delhi, SSPP, Siamsin Pawlpi Joint Headquarter, NCR, Delhi NCR apat, na vek un chibai kon buk masa hi. SSPP Joint Headquarter, Delhi NCR in leng ka kipahpih mahmah ua. Memento leh pakkhi leh BA puan kon pe di ua. Memento a kigelhte kon sim khe di. Union Public Service Commission in a sai Civil Service Examination 2023 final result ah All India Rank 543 a lohchinna thupitak a na ngah i Siamsin Pawlpi member unaunu Caroline Chingthianmawi, daughter of Lamneikim of Mualveng, Hiangtam Lamka, Siamsin Pawlpi Joint Headquarter, Delhi NCR in kipahpihhuai i sa mahmah hi. Hiaibang lohchinna hon ngahna pawlpi in phathuai kisa mahmah, a tupguhna leh a kuhkalna in Siamsin laite nakpi takin hon hasuan hi. Maban a kalsuanna ding khempeuh ah Pathian ompihna toh a hong lamzang tou zel ding deihsak thu i khak hi. Hun sau louhna dingin a i hih suk zongzong dia. SS Siamsin Pawlpi Joint Headquarter Shillong apat. Amau hun pe di. Ei hon zong dingin a, SSPP Sialkal Block. Kipahhuai a, hiai bang thu hoih taka ding kha i hih man un a, masapen in a Pi Caroline tungah kipahthu i gen a. Kou Siamsin Pawlpi Joint Headquarter Shillong te, kei ka hih leh John Pauthanlian Guite, Vice President External ka hi a. Ka lawm ahihleh Lunminthang, Vice General Secretary ahi a. Dangte'n remchang thei kei ua, kou gel a kon ding thei ua. I hiai pahtawina lai toh puan ka bat uh tua pahtawina lai a kigelhte kon sim khe di. Appreciation certificate. We extend our heartfelt congratulations to Miss Caroline Chingthianmawi on her remarkable achievement in the Union Public Service Commission Examination 2023 AIR 543. Your dedication, perseverance, and intellectual acumen have not only brought honor to yourself but also inspired countless individuals within our community. Your success serves as a testament to your unwavering commitment to excellence and your determination to make a positive difference in society. As you embark on this new chapter of your journey, may you continue to shine brightly and uphold the values of integrity, compassion, and leadership that are synonymous with the esteemed civil service. Siamsin Pawlpi Joint Headquarters, Shillong. Siamsin Pawlpi, Sialkal Block. Siamsin puan khat leh paki nih ahi. Huai banah Siamsin Pawlpi Tuivai Block. Siamsin Pawlpi Tuivai Block. A ban a ding in a Siamsin Pawlpi Sinzawl Block. A ban hong zom ding in a Siamsin Pawlpi Thanlon Block. Huai banah Siamsin Pawlpi Lungpi Block. Amau presentation a nei uh Siamsin puan khat leh paki nih chiat ahi. Hiai hon zom ding in a Lamka sunga om Siamsin Pawlpi Lamka Block te hun ka pia ahi. Siamsin Pawlpi, Churachandpur College Branch. Siamsin Pawlpi, Rayburn College Higher Secondary Branch. Siamsin Pawlpi, Rayburn College Degree Branch. Siamsin Pawlpi, Ebenezer Academy Branch. Siamsin Pawlpi, Lamka College Branch. A masapen in, hichibang hun leh hun manpha hon pia, i biak tung Pathian kiangah kipahthu i gen ahi. Kou Siamsin Pawlpi Rayburn College Degree Branch in unaunu Caroline ahihleh ka kipahpih mahmah ua, kum 2020 in Siamsin Pawlpi Rayburn College a dinga Finance Secretary len leng ahih banah Siamsin Bethel Band khong a leng, College Representative khong a leng ana pang kha hi chih kon pulak ahi. A masapen in a memento kon pe ding ua, huai khit chiangin puandum, paki kon pe nawn ding ua, huai khit chiangin a Siamsin puan, puanpi piakna kon nei ding uh. Memento pe ding ka hihna uah, simkhiakna unaunu'n hon neihsak leh hoih ding. Kipahpihna laipi, Lamka, dated 24 April 2004. Union Public Service Commission in a sai Civil Service Examination 2023 ah unaunu Caroline Chingthianmawi, daughter of Lamneihkim, Mualveng, Hiangtam, Lamka in All India Rank 543 na a hon ngahna ah hiai banga lohchinna thupitak a hon pal galkaina tungah Siamsin Pawlpi Rayburn College Degree Branch in kipahpih thu ka hon puang uhi. Sa leh gal a om himahlehang, hiai banga lohchinna na hon ngah in Siamsin mite leh Paite namte min hoihna leh lohchinna thupitak na hon guan hi. Na tupguhna, na gimna, na tawlnate leh tha leh zung na sengte thawnlou ahi chih muh theih a om ahihmanin kipahhuai i sa hi. Na mailam kalsuannate ah Pathian muang kawmin amah deih banga gam leh mite adinga, siamsinte adinga hoihtaka na hon sepkhiak ding lametna toh deihsakna lianpi ka hon khak uhi. Siamsin Pawlpi Rayburn College Degree sik leh tang in, a nuaia Siamsin Pawlpi Rayburn Degree College Branch in a President in suai a kai a, a zoh Education Secretary in a kai hi. kipak khiauksakna hon nei ngal leu. A ban ah siamsin puan piakna hon nei ding ua, huai khit chiangin a khatvei group photo hon nei ngal ding ka hi uh. A ban ah, Siamsin Pawlpi Ebenezer Academy Branch. Siamsin Pawlpi Lamka College Branch, Siamsin Pawlpi VK Tona College Branch, Siamsin Pawlpi Don Bosco Higher Secondary Branch. A banban in a kizom leu chin. Maban ah Pathian in lem hon sak di leh, Upa Late Chinzagou Sote Memorial Award for Excellence kichi Pu Thangson Sote in sponsor a bawl. This award is given to SSPP member directly recruited as Indian Administrative Service Officer under UPSC chi ahi a. Pathian in lem hon sak di leh January 13 Siamsin Pawlpi Foundation Day a piakkhiakna nei ngal ding ahi chih ka hon puang a. I Pi Caroline in kha lehkha chauh siam hilou in a, la leng siam chih a kitheih ziak in a, i la khat hon sa leh chih, Siamsin Pawlpi apan in a, huai tuh aman lemtang a sang bangbang in a maw. Chih. Huchiin a kei hun hiai tan a zou ahi. CP Churachandpur Branch te na man ua leh, stage nou ahi ta. performance uh nalh tak mai hon perform SSPP Churachandpur College Branch te tungah kipahthu i gen a. Tun a a ban ah thugen tom i lut ding a, 5 minutes chi ahi a, Pu T. Kaizatou, Vice Chairman, Standing Committee, SSPP General Headquarters, amah hi hun la dingin i sam ahi. Ahihleh, pan ta di ka chih chiang a, ana sim leu chin aw. Siamsin Pawlpi laka 1973 a ka thugen mipi mai ah huai tua ka sut zopna ahi a. Ka nervous sim mawk a. Heutupa Lalthangbun lawi, heutupa John Kingaihte khawng, heutupa Tualchinkham lawi khawng, leh Hanmuanlal Liansangte bang ka ngaihtuah a, ka dang bang a awk dek mawk ka chi. Pan nailou ka hi aw. A topic la hon pe lou chin a. Nidang lai extempore speech gen chiang a, minute tomchik chiu chin, huai chu ting cha warning om a. Tua huai lam lou ka nung a gen di ka hisap chiang a. Ken minute 10 gen leng a dangte leh 10, 10 gen lou bang a chi dia, chi ka ngaihtuah. Hon gen pan di ka hi a. Bangmah topic piak lou ut ut gen theihna hun hi ve. Hon gen zialzial mai di ka hi. Tua teng gen. Awlmoh leh neilou, lau leh neilou, Pathian chauh lau. Zahtak leh neilou. Huaiziak a tuni a hiai a hun hoih hon pia. Ken zahtak huai hon chi lou di. Sanggamte, Siamsin Pawl a sanggamte, it leh ngaihte. Hiai hun hoih hon pia ziak un na tungah kipahthu ka gen a. Standing Committee Vice Chairman ka hih hangin a, vuah delh nailou ka hi a. Heutupa Pumsong a damlouh ziakin a chairman pam leh ken tang kha lou di ka hi, Pathian lemsa a hiai mihai sim phel bul pa thugen sak ni, chia Pathian zipin ka ging a. Huaiziak tuni'n a hiai hun kon zang a ka kipak mahmah hi sanggamte laka. Ut ut hon gen di. Hiai puai ta. Pi Caroline Chingthianmawi maw. Na zuau ahi. Lia Chingthianmawi voi. Pi hi nailou. IAS leh zom nai. Na sa ua. A dik sa leh nuam sa lou lem tu. Hi leh leng hiai tu liang na pan nam ngal te. Kei lam a leng. Offside khat a leng leng maw. Huan a. Chingthianmawi te nu ta. A masapen in a, a nu. Lamneikim a bang non thei di aw. Thei thei, non thei hia. Theilou di veng khat kei di vai. Kei lam ka hausapa hin kong amah Eden huan te. Adam leh Evi te Eden huan tu hilou. Huai a hong kipan hi ua. Biakin khat a kaikhawm napi in a, biakin khat a leh veng khat, veng khat a kikhen ziakin, kithei haksa mahmah a. Tuni a, Chingthianmawi hang thupi na chuan a phat phat ua, ken a nu thupi ka sa zou. Mi thupi na hi a, hiai a Bible chang neuchik khat kon en zual de. Khai, Bible chang zaw, a Pathian thu lam deuh chang in sin mai ni aw. Sam 126, tang 6 ah. Kapsa in a kuan khiakpih mahleh chin kipak takin na kik di chih kigen huai pen, kon gen lang lek dia. Na tanu nu lohchinna dingin bangzah vei na thum a, bangzah vei na kap a, bangzah vei na khitui a pawt a. Tun na ti huai na hihna tengteng kipahna khitui in na nei nu a luah louh tak a leh, a result suah nin. Huaiziakin, sanggam nu aw, mi thupi nei, kon kipahpih. Huan a, Lia Chingthianmawi. Tuni'n a, UPSC na gelh ching a, IAS na mu pha a. Kei bang, neuchik tehkhinna kon gen dak, kichapong sak hilou na. Matalam bul a, JB sikul pu, NDC te nuai a om, lou leh kha guk khong a kila. Pai toutou in kuhkal da leh hisam chiang nang toh kikuhkal zou lou ding te inspector a ki om. Class 1 tuan na patna di ka tun na wei wei ko. Nang kei tawm na pan di. Na thupi mahmah kon sa. Khangthakte leh ton dun hoih ka sa. Den a hiai a, van hong pete khong leh, bang dia Paite Zomite i chi dundun e. Kua'n na zahtak uh? Na nu na pa kiang na gen ngam ngen, kua kiang na gen di uh? Hichi dundun di hilou. Hi fet fet di. Hiai mi nu khat leh ton dun. Hun hawm siam a chi ua dik ka sa. Mi kuhkal leh dik ka sa. A theihtheihna a khuakna nga sang a thupi lou zaw tuan in ka ging kei. Nou a kingai. Tuni'n Chingthianmawi lam i kipahpih mahmah. Kei leh ka kipahpih. Lamka hausapa Phungkhothang dam lai leh Lamka khua sat ken ka mu kha man a. Khuang khen kawm a. Khokim ua lou hon dem lou aw. Zangtalai zaila sa hi nge. Zangtalai zaila sa nge, ngahan zaila sa nge, chi dia gingta kei di ken. Bangziakin, India galkapte laka mi hangsan penpente laka khat. Lamka tung hiam tam Lamka piang ei voi. Hong suak hiai voi mawk a. Thupi na sa uh hia? Lamka nuaite nou bang e. New Lamkate nou bang chi e. Bungmuante nou bang chi e. Pearson te nou bang chi e. I pawl tengteng uh a lung vei lou, a khat lam lou. Ken ka ut ut gen din ken lak nei. YVA te leh na lung vei vek uh. PTC te leh na lung vei uh. Zomi Council te leh na lung vei uh. Government na sem te leh department tengteng leh lung vei lou kha om hia? Om lou ahi. Ken government a, education department a, custom a, DRI a, ka lut kha vek, ka thei vek, intelligence leh sawt vek ka pua. Lung vei lou himhim, khovel a om lou lung vei vek. Hileh leng, Caroline, nang a dia ka gen, nang a uh. Government na non sem ding a. Suangpi kisa lou ken aw. Suang ne om cha suangpi mai. Huai ban ah, neu kisa kei hial ing aw. Vaite i sang a siam zaw tuan lou ve. Huan a, na nasepna mun di kon gen di. Pathian thu lam te zaw non hilh dan non hilh mai di, ken chu Pathian thu lam a ut ut gen dia. A topic leh piang lou ka hih manin a. Siamsin Pawlpi Standing Committee te kithuhilhna dan a ka hisap ahi. Koisan cadre na tang a leh hon gen mah di. Cadre tang nai lou. Cadre tang nai lou tu. Na vangsia leh Gujarat tang leh ten Gujarati na zil ngai di. Hi ahi di mah. Kolkata ka sem a, Bengali pau thei het lou a lut ka hia, vai pau leh, bang a, kuva hon khilai, pan khilai chi mawk maw. Chai khilai chi, singpi bang leh kikhilai vek mawk. Vai pau a dik kizang lou, Kolkata Bengali laka. Bengali pau Kolkata kou ei singtang mi, ei Paite kampau, ei Zomite laka. Zamthial a la siam pen din ka ging a, a ban a kei hi di lei. Nasepna nop hiam dan a gam mite pau i theih leh. Bengali mi gilou penpen na chu kei leh nuam ka sa lou ai tu nasepna ka sep. Ba sai tuan a leh i kiang a ken nawk a leh ei sel ngai lou, amau leh amau kina mai. Ei loi kina bang lou, a kina a khut a nung lam a khon a kam hong kina sensen, ei loi bel boxing kha di yang. A lou pa lou pe ve. Delhi a ka om, Delhi, gunda capital. Mi suang ni lou Delhi te. Auto rickshaw tuan chiang a, huai lam a pai de kha lam tai uh, huai lam a pai de, dir, dir, साहब, गाड़ी खराब हो गया। A un na tan pa no a gari sia. Huchibang ahi, Bihari te, a vek uh zaw kei, Bihari te, Delhi te, Jat te, hiaite loi lak bang. Bangmah a record i leh thupi sa lou. Thil i chiang a record i gelh chiang a, Ganga में फेंक दो ना, क्या कर रहे हो? Tu le pan huai dal bagan hi chi mai chi mai. Hileh leng, Calcutta te kha. Gelh det det a rule a hi di dan hi chet chet tu huai a kiban chiang a tu. Nek nitak dong a na kipahman na piak leh thu tuam. Mi diktak ka ve ve. Ei lou ni muh dan a chu huai, Kachari Bengali te muh hang a. Misual ngen a koih. Huchi hi zenzen lou. Bang ziak a diam a, a pau ka theih ziak a diam. Ka lut tung a tu, kei ka min Kaiza dou hi. Amau Kaiza, Kaiza chi cha, Kaiza, Kaiza chi cha, Kaiza chi cha, na chi cha. Kaiza chi cha, Kaiza gen chi cha, ton gen cha cha. Muk puak sing gige mawk. Khai, a pau i theih kei leh dik lou di ve chi. Theih hong theih tak a chu, a sa nop a nop. Gujarat, a nong kha ka leh te Gujarati na va zil dia. Maharashtra na Marathi na va zil a ngai dia. Pu Thangzamang, UP a om a Hindi, Urdu na tan leh thei ve thupi ka sa ta. Poimoh hi. Manipur na hong tan kha ka leh, Ima Leibak a nong om te, Ima Leibak te pau nong siam mahmah ngai ve. Ahi di mai. Huan a, tuna na lungsim in saupi hiai lam a kawk dia, huai lam a kawk dia, hichi lam a kawk. Hi lele, i mi i sate na it taktak leh zaw. A ban ka gen diam. A candidate na uh hia. Candidate zong kei leh zaw ka gen ngam kei. Yadav te khong nong hi maimah diam maw. Ahi kei leh. Ahi kei leh Mehta khong nong hi kha diam maw. Ahi kei leh Raju peuh nong hi diam maw. Raju i chi khong leh poi tuan lou mi pu te leh tate leh Raju a sam thei tuan la ze chi. Nou leh nong la ze di mai ka poi lou pia. Hi lele na mi na sa na it taktak a hiai te nim nem dong kang ni na chi leh. Kou lou in tu si. Customer ten chu Pu Thang Khai Khan Thang lou toh ka kin tek sak mahmah ua ei lam te panpih theihna ka cha. U Luai Chin Thang te khong pai chiang a airport a na dawn khong ka hih theih toh. Noble. Tulai a galkap te, a boundary a om te tengteng, border a om tengteng. Ka phat. Pahtak huai ka sa. A sung a om te leh ka phat. Huaite tengteng sang a nang pumpi, Zogam pumpi zan a kap ua a ging pungpung sa nang pumpi ngaihsut di ahi mawk ziakin. Ka kipak ahi. Huaiziakin a, gen ut in gen gen mawk leh, hu ya hu kham ban a, ai, dongpi leh phelpul kisim na ka chi sim a. Amah bang leh, mipil mahmah kha thei toh. Huaiziakin a, hiaite hi, nang a kinga a. 1961 a, unau melhaih dektak hang a. Melhaih dektak hang a, huai lai a, Paluan sum, toh ex-service building kong a, inn nei pan a. A thugen kon gen di. Numeite huai a, Meitei lak khong om ta chi chi, huai khong chu thupi sa mal bole. I pasalte na thupi zou kei ua ka. Nou khelh zou lou te Meitei lak a lut lou mai di. Caroline, Chinthianmawi nang, na va leh phi leh leh nang kia kon mohsa thei tuan khol kei chu. Ka i Zogam tangvalte hi chih nem nou mawk un a maw. A khe khol a tolh dekdek ki dia huai un a sak mawk un a hoih dia maw. Huaiziakin, i maban di hi, i theithei kei a, ei bang leh Pathian in bang chi dandan a hiai sa non pi lut mawk a diam chih bel kithei tuan lou ahi a. Huaiziakin, maban hi limchi tampi na nei a. Hi leh leng den a ka gen. Government department a lungvei lou kha lou lou. Ei society a te leh saptuam, saptuam lou, pawlpi, pawlpi lou, lungvei vek. Hi leh leh huai a lung in a nek zoh lou, a khuam khauh om chiang a. Hi ngeingei ve. Hi ngeingei ve. Vaigam a va om inla, a lungvei lou in na pan nak leh bangmah chi kei di. Na lungvei leh tu nang leh hon ne khawm thei mai. Khovel uh chi kei. Huan a, hui kilate in, hiai kilate lou. Siamsin Pawlpi Standing Committee apat a ka hon hasot lou. Tulai a WhatsApp a i gen a hou chikchik in i kin a mipil i tam lou, dawn leh dawn se, et leh nop huai leh i gen. Hi leh leng, huaite lak a, lawm leh vual kai hou, hai theilou penpen i chihte, ei i hi i kichi. A dikna leh om. Calcutta singtang mi ei pau a houpih theihte lak a, Bengali ka pau theih ziakin, lawm leh vual Bengali lak a ka nei. Lawm leh vual bawlna din a lem a lem ta ve mi pau thei. Huai a na Lamzang pau kia, huai a na Bukpi pau kia, huai a na Ngennung pau kia na siam maimah a. Sap pau kia na siam maimah a, bangchi dan a nang lawm bawl thei di e? Shillong a ka hong pai a, Shillong kong pai leh, ka Chief Commissioner nu kha, Ananya Ray, Bengali te. Ka lut tung ni na, Bengali pau na le, kei leh Bengali pau leh. Huai nung a pat thil ahi di teng a, ka heutute uh toh, ahi di teng a gu kha kei na hi. Mi pau thei di, mi toh kilawm bawl theihna huai a thupi pen ahi. Sap pau zaw, Shillong a Khasi zu khamte zah leh a thei leh tam kei ni a. Kolkata khong a leh lam gei a zuan kham chiang a kham thei khong ni cha sap pau in sport tho ka. Mi pau na thei uh. Bang dia Paite Zomite loi. Vaipau leh pau theilou. Lamka khua Vaite chi zam a vaipau leh pau theilou. Bangchi lawm bawl den uh. Meitei pau leh na siam taktak uh hia? Bangchi dan a Meitei lawm bawl thei uh? Thadou pau na siam uh hia? A siam khat tong kihou lou nou sang a in tek zaw di voi. Huaiziakin, hiai lampang tu hi zan i gen ta ding a. Ka zohna ding in a, minute 8 chom ma pata ding ka. Siamsin Pawlpi Standing Committee min in, Lia Chingthianmawi, Caroline Chingthianmawi. Na paina peuh ah, tungsiah nuaisiahte maipha zong siam inla, na kalsuanna peuh ah, sapten integrity nei leh inla. Huan a, poimoh lua ahih kei leh, na mi na sate hon houpih chiangin midangte telephone laksan kenla, huai na mi na sate houpih masa lechin, huan a na min a hoih di chih kon a sawt thei uh hiam, ahi zan ka zo di, ka kipak e. Thugen thiam taktak, ngaihtuah huai mahmah leh dikdik kha, heutupa Panisa kipahhuai, amah toh kipahthu i gen ahi. Tuin a, ZSF General Headquarters apan in a, hih ding bang hiam a neih ziak un a, amaute hun i pe. Program kibichil kal ta hi zong leh, ZSF General Headquarter in tuni a AIS nu chih ni, amah hi kipahpihna silpia puan ka silh ut ua, puan ka silhsak ut ua. Ahihtheih ahihleh, Caroline Chingthianmawi, IAS, stage tunglam ah a nu tong ding henla, ZSF Executive GS Pu Heu in hong pe un chin, kipahpihna, pahtawina, Zomi puan, maban a a sepna, a posting na hitaleh, a sepna bangkim ah, hah zou a hong Zomi di, chih uh kan hah zou hi in chin, huchou lou in, hiai zawn a om, Zomi Students Federation member hon khopte, SSPP zong, ZSF member hihna toh kiton in, maban a zong pan hong la tom hen, zong tou henla, ZSF a ding a, khangthak ding a ding a bang bawl theih om ahia chih hoh. A dia in tua a hong join toh kiton in hi, ZSF General Headquarter in zong pan ana la, a bul kipan doh chet lai lou, maban a mission assignment khat ka pe ut ua. UPSC coaching center amah dan a Lamka hong zil theihna di, khangthakte a ding maban hong khual henla chih uh, ZSF General Headquarter in ka vaihawm thei uh, kipak e. Na, pi leh pu, pu leh pa te'n a, galmat samat khong nei ni chiang un a, vualzawlna, lasakna in a, hanla na sa zel ua. Tu hun kidang ta in a, siamsinna lam a, lohchinna, tun a, i heutunu, unaunu Pi Caroline Chingthianmawi in hong ngahna tung a, hanla hon saksak ding in a, Pu T. Gozanang amah hun i pi, Gozanang amah hun i pia hi. In the name of Association of Learner of Skill, chibai. The Raise of Prayer Facilitation Program. The great victory brought about by Miss Caroline Chingthianmawi, our pampered daughter, got through the recent result of UPSC rank 543, 2023, offer IAS. This is a splendid flying colors. This auspicious program will never kick the bucket in our heart of hearts. Ka thang e, vual tung val ka tuanna den, kawltui luntui bang lang e, Pi Sailimlian phu king e, tuanna pupa vual tung tuanna samat kal mat hi e, hun kidang ta, vual tung tuanna vaimang siamsin khuam bang lua ta, BA, MA, IAS ta, Miss Caroline Chingthianmawi, lun leh mang gen IAS minthang, sing leh hei sama pal bang na loh, vaimang nu tung pan nau bang na san, ni in mi za phil lei luang bang. Na than chiau li vei bang, limbel tung Pathian in ham bang hon huai hen la, na len thal bang zang hen. Kumpi vaihawmna a na tuh chiangin, na lua chiang a mi za lim nga vuk bang ching hen. Simthu vai bang hawm siam in aw. Te tan ka tan ka kipak e. Phan la ngalh taka hon saksak, na tunga kipahthu kon gen a, maban leh Toupan Pathian in a damsawtna hon pia hen la, na mi na sa te adingin a la bang leh sa thei zel ding, ahihkeileh panmun tuamtuam a pang thei zel ding Toupan hon vualzawl leh chih ka thumna hi. Tuin a i ngaklah mahmah thugenna i lut ding a, Pi Caroline Chingthianmawi, All India Rank 543 Civil Service Exam 2023, amah kisapkholhna bangbang, amah gen ut bangbang chil lou hial in a, amah hun i pe ta hi. Ka nop zawkna ding nai chih a kon gen zaw mai di aw. Tu sun a, tuni zingkal lam a hong pai khawm heutute, ka siamsinpihte, u leh nau, pi leh pu, lawm leh vualte, na vek un sun pha. Hiai program ka gingta sangin leh thupi ka sa zaw a, ka hong pai in a, ka lung bang a leng a, nidang a, ei khong, SSPP khong a in a kizat lai in a, mi a di program kisai sai hia tua, ei a di hong kisai chi khai tua chiang in a, Pathian in hon pi a, thupi ka sa lua a, heutute leng lemgel siam ka hon sa a. Ka kipak lua tel kei leh ka innkuante sik in chih ka hon gen masa di. Siamsin laite a ding a message khak top, a point wise a kha point li leh nga khong ka hon pe ding a. Huai mai in a masa in kei ka min Caroline Chingthianmawi, Hiangtam Lamka a piang leh Hiangtam Lamka a khanglian ka hi a. Tutung UPSC Civil Services Exam a 543 rank piak in ka mu a, Pathian in rem a sak a, buaina bangmah om kei leh IAS confer ta hong om di ka hihna a Pathian min ka phat masa hi. A khatna a siamsin laite theih dia ka deih masa penpen kha determination, sappau a determination a kichi a. Midang in bangchi na khen di chu ka thei kei lele, ken kha student laisim laite kha chi nih in ka khen a, khat kha determination neite, khat kha determination neiloute. Khopi a laisim toh laisim lou ahihkeileh hausa leh hausa lou, background hoih leh hoihlou chihte kha relevant nawnlou maw, tu hun a dia kha a relevant penpen kha determination nei leh neilou chih kha hita. Ei pau in a tukkuhna maw, kuhkalna, tukkuhna, chitakna kichi a. Determination nei toh neilou in a siamsinte ka khen a. Determination neite a ding in a Bangchitukin hinkhua ah haksatna tampi paltou lele, hiaite excuse a zang lou a, haksatna tuamtuam palgal kai a, lohchinna mu chih kha, kei muhdan ahi a, kei hinkhua a pan leng ka mu a. Huchilou determination neilou ten chu, thil tengteng excuse a la maw. Kei huchi khachi, bang a gampam a leh ka pawt zou kei, ahihkeileh nu leh pa'n leh hon chawm zou lou, bangbang hiam maw chia i hinkhua a chu, haksatna leh hon tung di, nopna leh om di, dahna leh om di, hiai chu, mihing i hihna khovel a i om sung a a bei di leh ahi ngei kei a. Hilele determination chihtakna taktak i neih leh kha, hiai, i hinkhua a thil tung tengteng, bang a, bangchi gen dia, excuse a la lou a maw, huai sang a, kihanthawnna, kal zawk semsemna a la thei di kha, a tawpna a vualtung tuang ahi chih kha, first point ahi a. A nihna ding a, discipline. Discipline kha a poimoh dan ka gen seng kei a. Lehkha sim ut hun phurphut chiang chauh a sim a sim, ahihkeileh mi hinkhua, mi success story te khong hon om chiang a, phur a phur a lehkha sim ziahziah, huchilou chiang a sim ngei mongmong lou chih leng, tam ahi a maw mihing kha, huaite kha hi theilou in chin, a diak a UPSC level tan kha discipline a ngai petmah a. Kei leng laisim nuamsak ka sa a, chia nek ka nek thou mai a, chia kipak taka sim ziahziah hi hetlou ka hi. Ka lunglut lou petmah, ka sim peih lou tuntun hun tam a tam maw, hileleng, hichia ut hun hun a sim, ut hun hun a sim lou chih kha hi theilou in chin. Discipline taka, i pawt hun, i pawt ut hun a leh pawt lou, i lawm leh vualte nuamsa taka mu, i eng hun a leh, i lehkha sim pen tel zaw maw. Huai kha, niteng a peilou pipi a haksa sa tu lin kawm tuntun a i simte kha, i theihlouh kal a chia hong kigawmgawm in chin, i theihlouh kal a haksa sa pipi a i sim tuntun leh kha, tampi ana kisim khin man maw, theihlouh kal a. Huai kha discipline kha poimoh ka sa a, a second na discipline ahi a, a third na ding a, perseverance and patience. UPSC, a diak a UPSC chauh lou leh a dang siamsinna tuamtuam dangte leh a process a sau a. Kha guk khong sim a, lai siam a siam ahihkeileh kum khat kum nih khong sim a thil tengteng thei chih kha om theilou himhim hi'n chin, patience ngai maw, doh zohna leh ngai, ngak zoh leh ngai. Kei leng lohchinna tuak, lohsapna tuak kha ngeilou ka hih tengteng a lohching zungzung khong non na sak khak deuh bang ka lau a. Lohsapna leng tuak kha lou tel ka hi a, hileleng hiai hun a kha lungke mai lou a. Pathian in a kei a dia rem a sak nak leh, kei lam a ka hih theih tawp a ka pang nak leh, Pathian in hun a chih hun a hon pe di ahi chi'n ka ngaihtuah zel a, lohsapna khong, buaina tuamtuam khong ka tuah chiangin leng, hichi'n a ka kihen en zel a. Ngak zoh di, hilele i ngak kawmkawm a leh, ei ha pang di maw. Ei mihing lam a, kei mihing lam a, hichi kan a ka pang di dan om nawnlou himhim ahi chi ngam tan in a pang ni aw. Huai zoh a lina ding a, hun awl zat dik siam a ngai a. Kuamah dakkal 24 ni khat a laisim om ngeilou in chin, hun awl chu kinei vek chiat maw. Hiai hun awl, lehkha simlouh kal kha bangchi ni zang a chih kha poimoh petmah a. Phone khong khoih den, social media khong a active petmah ahihkeileh online games khong, movies khong a hun tampi zang kha, phatuam lou chih kha ka hon gen ut a. Lehkha i simlouh kal chiang in a hobbies maw. Lunglutna tuamtuam, kuamah, zingkal thou apan zan ihmut tan laisim zou ki omlou ahi chiangin a, i lungsim kisuk fresh na dia leh maw, thil tuamtuam, hobbies tuamtuam leh poimoh in chin. Hiai, phone khong, games khong a hun zangzang mai lou a, i lehkha simlouh kal chiang a leh, i hinkhua, i personality hon develop thei di hobbies kha i neih chiat vek di uh a dia ka siamsin ten maw. Kei ka hobbies kha, writing hi'n chin ka neu lai apan in a diary ka na maintain gige a, huai kha, tua chu journal ka chi ta a, diary apan in ka journal in ka upgrade a. Diary ka na gelh gige pen in kha, ka writing skills a leng hon panpih maw, clarity of thought, ka ngaihtuahna a omte hoihtaka pen a kin taka gelh khiak theihna chihte khong bang thakhat a kinei theilou. Huai chu a develop tou ngai maw a skills kha, writing leng ka hobby hi'n chin. Huai ka interview ni a, UPSC interview ka face ni a leng, lai na sim lou chia bang na hi chi khong leng hon dong hi'n chin. Huai a kha writing lai gelh lunglut ka hi dan khong ka gen a, amau leng kipak petmah uh maw, a ziak chu creativity, mawk omlou chih kha show chu hobby hoihtak i neih chiang a kha maw. Kha writing khong ka hobby ahi a, reading leng ka hobby ahi a. Reading a poimoh dan kha ei textbook, ei syllabus polam a leng book tuamtuam sim sim mai di kha a hoih a. Novel tuamtuam khong maw. Novel khong i ha sim chiang in a, i vocabulary leng hong pung maw, i lungsim leng hong lian hong zau maw, lungsim kochik lou, banah reading speed, writing speed khong leng hon panpih vek in chin. Thank you. Kha reading, writing kha siamsinte a dia na develop teitei diu maw, hiaite gel kha hileh a dangte chu sports lunglut lamte'n leng sports na hih diu a, thil dang lasak lunglutte'n leng lasak lam a leng pai thei chia. Na mizia uh hon bawltu di, na personality uh leng hon develop tu di, hobbies leng nei chiat ding a leng ka hon hanthawn ut a, kei bang leng lasak leng lunglut ka hi a, siam lou tel kei leng leng, biakin khong a solo te, kei leh la bawlte a ka tel theih dandan in ka na tel zel a. Ka hih theih tawp a ka na kizatnate Pathian in a leh tampi in hon vualzawl ziakin a Pathian min leng ka phat ahi. A tawpna dingin a, siamsinte a di point a last na pen dingin a, aim high. Na tupna uh a sang ngai hi. A ziak chu lehkha sim chiangin a, nang a di chauh a sim in kingaihtuah ken la, na inkuanpihte a di leh, gam sung pumpi, hiai ei gam leh hi thou leh, ei gam chauh leh lou, India pumpi a, i gam pumpi a dia laisim ka hi chi in a na ngaihtuah di ua. Small aim is a crime, chi Doctor APJ Abdul Kalam in maw. Naupang chikchik, khuak hat, lungsim hat, technology, phone, laptop khong leng nei vek khucha, hichia knowledge neite a dia kha, small aim is a crime. A sang taktak tup di hileh leng, nang a di chauh a na tup lou di, na mi leh na sate, na gam leh namte a dia a sang penpen hon tum un chih kha ka hon hanthawn ahi. Hiai kha siamsinpihte a di ahi a, determination, discipline, aim high, perseverance, a zaw hobbies, hun zat dan siam di, hun awl zat dan siam di, hiai kha a main point siamsinte a di ahi a. Tuna inkuanpihte a di na, inkuanpihte role neng chik chauh kon gen lang dia. Inkuanpihte, nu leh pa, pi leh pute'n a, i tate lunglutna theisiam leh zahtak siam dingin a ka hon ngen ut a. I tate lunglut louhna pipi force teitei chih bang, amau a potential uh a tung theihna di tan uh daltu leng kihi kha thei in chin maw. Tua kei bang commerce lunglut ka hi a, commerce and accountancy student ka hi a. Ka inkuante'n a commerce a hoih kei, science a na la hoih kei leh arts la hoih chia, hon na force teitei uh bang hileh, hiai tan ka tung zou diam chih ka ngaihtuah ahi a maw. Lehkha sim kha hak ka haksa in chin, i lunglutte bawn i sim leh haksa kisa a, i lunglut louhte a sim a haksa di dan chu ka ngaihtuah ngam kei a. Academics lam, professor khong, utte khong, civil service gelhsak teitei chih bang leh a hoih diam chih leh kingaihtuah dia maw. Ahihkeileh science, arts la ut khat, science hiam, commerce hiam va laksak teitei chih leh a hoih diam chih leh ka ngaihtuahna a hon om a, kei hinkhua apan ka theih luat ziakin maw. Huai kha, i naute a lunglutna uh subject, a lunglutna lam uh, a tempaina lam uh kha i theihpih dia, zahtak dan i siam dia, freedom of choice pe ngam ni maw i tate hileh leng, tate leh i nu leh pa, pi leh pute'n freedom hon piak pen uh kha zat dan siam ni a. Banah, innkuan support a poimoh dan laisimna dia leh ka hon gen zek dia. A diak a numei ka hihna ka theisiam a, numeite kha innsunga i responsibility tam thei lua maw, inn a diak a, inn nasep di bang tam a tam thei in chin, lehkha sim ut mahmah leh leh, inn na teng khong i hon sep khit chiang a kha i mut khong suak, kigim in chin ki concentrate thei nawn lou maw. Huchi dan a mi tampi ka thei om a, laisim chu lunglut hi leh leh, buai thei lua maw, hih di tam thei lua a, laisimna di hun tam lou chih kha leh om thei in chin. Ka innkuante ka phat mahmah a hiai thu a kei kha, bang a kihihsak leh kithupisak lam hilou leh leh inn na bangmah hih ngeilou ka hi a. Thadah man hiam, kithupisak man hiam leh hilou leh ka hun tengteng ka sungkuante'n laisimna dia hon koih khiat sak uh maw. Kei hih di tang tengteng hih vek un chin. Huaichia innkuan a pangkhawm a sacrifice khawm ngai maw khat. Laisim lunglut taktak a, laisim ut tuntun leh na sem dia va sawlsawl chih leh kha, a hoih diam chih leh ngaihtuah ni maw. Banah, sum leh pai, coaching la lou chih tawk leh leh book khong maw lei ngai banah, exam na dia mun tuamtuam khong a zin ngai in chin sum neuchik leh seng lou chih kha om thei tuan lou in chin maw. Laptop khong leh kipoimoh, phone hoih bang leh kipoimoh laisimna dia. Huai kha innkuan tanaute, a sum nei nei, a nei nei chak toh khawm a pang mai di maw, laisim pen support mai di. Ka hampha lou te la kei kha ka pi leh ka pu ka tung a hoih ua. Khavei ka pi hon ding zual leh. Hon ding ngau pi. Amau zar zou pen ua ka hi ua ka kha poimoh bangbang. Pathian in a hausakna hon kikoppih a, ka pi leh ka pute zar in a, tasam lou a maw, lehkha simna lam di ahih nak leh, poimoh bangbang hon ngaihtuah sak zel ahi a, ka kipak lou tel a, innkuanpihte'n tate, tanu, tapate, laisim ut taktak ahih uleh thil dang bangmah a sukbuai lou di, huai banah, a lunglutnate uh theisiam leh respect sak di maw. Banah, i gam sunga saptuam leh pawl tuamtuamte a kha, siamsinna lam push leh, siamsinna lam toh sawn thak dingin ka hon hanthawn ut a, tua na push kei uh ka chihna hilou hi leh leh. Hiai sang a leh nasa zaw sem a lehkha simte support di dan, i ngaihtuah khawm di ua. I gam ua, a wave of education, siamsin thathohna, hichia a wave a hong pai di kha ka deih a maw. U leh nau, pi leh pu, a lian a neu, i vek huai pangkhawm theithei dan a pangkhawm a, laisiam tampi sek tou khawm dingin a, ka hon chial ut a, kei leng, ka theih tawp a, siamsin chi taktak takte, a tawp tan tung din, ka thuak di teng ka thuak ngap, a sim di zahzah ka sim ngap chia, kipekhia om leh kei mansa kikik ka hi chih leng ka hon puang a. I theih bangbang a pangkhawm di, cheng 10 thoh theite leng thoh di, lakh 1 thoh theite leng thoh di hi chia, laisimna wave maw, laisim utna na na chu sum khong bangbang khong a buaisak lou di chia, i vek hun pangkhawm ni ua. Hiai, heutunu Vungkhanching in a sak Thangsuah Siamsin kichi la, line, hiai la ka deih petmah a, hiai a line ka favorite line kha, pilna siamna zata khankhualna tulsing lim. I lehkha siam, i siamsin naupangte uh kha, den chiang a, i belh pen uh maw, singlim liam i belh uh hon hi di uh ahihna, ei a vek mah ahi siamsinte leh maw, ei maban di hi a, siamsinte sek tou dingin a, i vek un pan la khawm ni aw. Hiai teng, ka gen tomkim, ka gen ut tomkim hiai teng ahi dia. La khat kon sa dia. Pathian kianga ka thumna ahi kawm dingin a, heutupa V. Paukhansiam in a la phuah Hong Len Gige chih la kon sa di. lohchinna tungtawn a thupina leh minletna tengteng a vekin a Pathian ka pia a, ka genkhelh om leh kingaisiam ni, ka kipak e. Ang ta hen. Heutunu Caroline Chingthianmawi tungtawn in a thuman pha taktakte i za a, siamsinte hita hen aw, ahihkeileh nu leh pate hita hen aw, kua hita leh, banglam hiam chiat a i phattuam ngei uh i lamen ahi. Tuin a zaila ngoihsak dingin a, heutunu Pi Salomi amah hun la dingin i sam. Aman a tuin a Hon Kipahpih Un Lohchinna chih la hon sa ding hi. Hong Kipahpih Ung Na Lohchinna chih la. I tuni a paikhawmte'n kipahpih chiat i hihna uah, i tunna mun chiat uah leng kipahpih i hi chih na sakna in i na sa di aw. Unaunu a dingin. Vaimang siang bang i sinna a, khollou mah bang i tut chiangin, etlawm sil pak lun lai bangin, et in lawm sang e. Hong kipahpih ung na lohchinna, deihsakna zaila kon awi uhi. Hon vualzawl i Toupa Pasian phatin om ta hen. Machiang na suan zelna ding a, sian in lum bang hong sung henla, tupka than mual suan matengin, han lum chiam in aw. Hong kipahpih ung na lohchinna, deihsakna zaila kon awi uhi. Hon vualzawl i Toupa Pasian phatin om ta hen. Va bang na pilna leh siamna, na damna leh khanna ding leh, hon vualzawl siam mahmah dingin lungsit kei in aw. Hong kipahpih ung na lohchinna, deihsakna zaila kon awi uhi. Hon vualzawl i Toupa Pasian phatin om ta hen. Hon vualzawl i Toupa Pasian phatin om ta hen. Ka kipak e, Toupa'n thupha hon pe hen. Tuna ban i zom ding a, khasotna leh thumsakna, Reverend Nenglian Vualnam, Director of Development, EBC, amah hun la dingin i sam a, a zoh chiangin a, stage ah na dingsak lai, na om lai, na dingsak lai, chih ka ngetna kon bawl ahi. I sanggamnu Caroline Chingthianmawi, a tumkuhnate, a kuhkalnate, a thumnate Pathian in dawng a, lohchinna a hon ngah, kipahpihna a lawmpi a neih theih di, Siamsin Pawlpi General Headquarters in lem a hon gel uh kipahhuai ka sa. Paikhawmte tengteng leh Siamsin Pawlpi General Headquarters hiai vaisaite tungah kipahthu ka hon gen ahi. Aman hon gen ta a, a sul nung i zuih di bangzah hiam leh hon pulak khin pah hi ni ngaihsun a, kuhkalna mahmah poimoh ahi chihte, pankhawm ngai ahi chihte, i kidalsak hun omlou chihte khawng, sum omlou chihte khawng, hon dal zoh vual hilou, i tup buh nak leh chih pen, thupi ka sa. Hiai tan lohchinna pia Pathian tungah kipahthu gen in, kuhkal taka na pang Caroline leh a sungkuanpihte tungah leng Toupa min in kipahthu, kipahpih thu ka hon gen ahi. Haksatna hun leh thumsakna hun di hi a, i hun leh sau khop a pai ta, sawtpi gen di hun om nawnlou dan in kon ngaihsun dia. A poimoh pen, hiai tan i tunna Pathian ka kipahthu gen khawm lehang chih khat hileh, a ban a kalsuan zopna dia Pathian ompihna mah poimoh ahi chih lungsim a neihna Pathian khut a kemsak lehang chih, huai lungsim a nei di kisa leng ka chi a. Pathian in hamphatna hon pe lou hileh i hih theih om hetlou ahi chih leng tel hen la. Upa khat in a gen, ka lungsim a om den khat a om a, huai tuh mihingte mi khial a piang i hi a, i khial man Pathian in bang a hon sik pahpah hi hen la, hehpihna tel lou a hon sai hileh, a piang khe masa sa han mual tung di hi, a chi a. Dik mahmah din ka ngaihsun a. Pathian hehpihna ziak liauliau a hiai dan khong a hing tou thei hang a, khenkhat bang lau nei hetlou ki hi zomah chih thupi ka sa. Ka chih dan chu, amah a bang om ahia chih gel hetlou a kalsuan hileng kilawm khop a, hinkhua zang thei ding a kingaihsun bang ki om. Napoleon te hun lai a kipan, Nazi te hun lai pan i theihsa a, tuin leng i sorkar khong leng i thei a, khovel tengteng kha mahni khut a om hileh kilawm dan a thil sai theihna di khovel a i om ahi chih leng i thei a. Huai dan lam hilou zaw in a, Pathian hehpihna kiningching lou mahmah lou hileh hiai bang sai lou di hi chih pen ahi. Nikum May kha kipan i thil tuah leng i thei a. Pathian in hon hehpih lou mahmah lou hileh hiai zahzah hong tai khe man lou di uh ahi chih leng a chiang mahmah hi a. Huai Pathian hehpihna i zat khelh louhna dingin a, dena i sanggamnu Caroline hon gente hi manpha ka sa, thupi ka sa, laktuak vek ahi a. Siamsin a college hiam a school hiam a om lai loute a dingin a leng, la vek sipsip lehang chih bang kei ka na kiminna ahi. Huai ahih kawmin a, hiai tan a hong tun theihna hi amah leh sungkuante banah, a pawl a pai na sai, a pawl a lian pen a neih Siamsin pawlpi ahi a. Huai pek a kipan, i heutu masate hun lai a kipan leng nakpi a na sai uh ahi chih i thei a. Huai tong kigawm toutou. Hun khat lai, sawng khat lai ngial in hou, i vaisaite leng gen neilou ahi diam chih theih phial ding khop a kilang zoulou a i om lai leng Toupa'n tun hon kilang khe sak a, i thumnate luang khawm ahi chih thei a, a awlmoh ngialte'n mimal in nakpi a sai uh ahi, siamsinna kha poimoh ahi, pang un, pang un chi a, mahni inn a, a kiching hi hetlou napi a, a sim ut om khak leh chi a, room khat spare a, bang a, table khat leh nih toh a tangpang leng om ahi. Huaite tengteng panlakna, i thumnate Toupa'n hon dawng a, Nu Kimte innsung a kipan, tuni'n a, a kilang khe dingin a, Toupa'n hon musak ahi chih kipak mahmah, thakthak in Toupa min i phat ahi. Mawilou leng a lohching om hi chih leng i thei a, amau field chiat a. Amau tunna ding tan a Toupa'n a seh kihanchiam a tungzou bangzah hiam om hi chih leng i thei a. Huchih lai in, a mipi'n hichia i hih khawmpih theih ding, hong kilang mengmeng lou pen i ngak lah chih thu ahi mah. Tun leng i ngak zom dia, hiai hun khawng pansan in a, hong kizing zaw din ngaihsun in a, huai dingin a, i lungsim leh i thate leng i suk khawm dia, a kipawlkhawmna tungtawn a i septe leng nak zaw in a, bangchi leng i sukha zaw dia, a khua hun hong kikhek zel pen a, bangchi leng tangpang kha zaw dia chih, lungsim a nei in, kikum khawm in, nak sem in kalsuan lehang, uthuai sa in a ken leng, i sanggamnu hon chial banah, paikhawmte leh ana zakhate tengteng, ka hon chial ahi. Ei community, ei sung kisaina dan a en di hi lehang khatveivei a pawl a kipum ngak lua diam ka chi kha dekdek a ken. A pawl hoihlou tel ahi, i panlakna thupi lua. Hileleng a pawl kia saikhiat dia thil i et chiang a tu khalou dekdek a deuh ka chih hun a om a. A mimal ah leng a poimoh hi chih i sanggamnu akipan hong chiang lua ka sak ziakin a. A mimal ah kikhek i suak chiang a pawl tungtawn a kikhek di kia el lou in a, a mimal ah kikhekna bul pat tu hi thei ding a kihanchiam leng uthuai ka sa. Hi a community level kia a ngalou in a, a individual level ah leng bang a chih pen, kei innsung a bang a, pa ka hihna bang a, nu ka hihna bang a, a laisim lai pen, a siamsin pen ka hihna bang a, kei individual level a bang a ka hih thei di chih toh leh paikhawm leh. Huai kha community level a i saina pen hong kiton khawm ding, huai pen kha i chia kilang khia, bang a lohchinna i hong kizing zaw ding ka ngaihsun a, huai ding a leng i kichial i chi dia. A community level a i pankhawmna ka chih bel a pawl bing leh i khotang pansan a i panlaknate ban ah a mimal a panlakna leh i poimoh khawm hilou hiam, chih ut a na hong kinei ka hi. Tuni a hiai bang hamphatna i tan, hunpi zat khawm theihna hi Civil Services Examination 2023 tungtawn a hi chih thei a, i sanggamnu lohchinna leng huai mah civil service nuai a mah hong hi ahihmanin a, administrator khat, muanhuai khat Pathian hon pia hi chih kha kitheihna dan ahi a. Huai mah leng hon sunzop tou dia i lamet ahi a. Pathian hun pha hon pe dia, khovel buai mahmah lak ah, a khovel lamet in a lamet di chu tam lou lou hileleng, Pathian lamet chiangin a, Pathian in a hehpihna hon tansak a, khovel in maban a neih leh, eite leh maban nei hi lai hi, chih lungsim a nei kawm in a, i maban chiat a kuh kalsuan ding kisa lehang. Huai ah amah kha All India level a administrator hong hita ding ahihmanin, India sorkar kisaina ah, amau tung a di om nawnlou. A lut tung leh ana om omsate kal tuh a gap om tham in chin hileleng, amau loi tung a di om thei nawnlou. Ahihmanin a, a va lutna leh a va sepna ding mun chiang ngai kei mahleh, deihsak huai sa a, Pathian in aman Pathian deihdan a a va kizat khiat theihna di mun mah ah koih henla, a koi a hita leleng, huai mun pansan in a, Pathian in poimoh sak bangbang sem khe thei ding a, na piak a omte sem khe thei ding a vualzawl leh chih hi i deihsak thu ka hon gen lai ahi. A Laisiangthou mun khat kon sim dia, sau lua gen nawnlou in a thumsakna hun la lehang. Kolosate bung 3-na hi chi'n a chi a, tang 23 leh 24 ah. Na hih peuhmah uh mihing a ding bang a hilou in, Toupa ding zaw in kilawm takin hih un. Toupa akipanin a itna gouruah ding na mu ding uh chih thei in. Toupa Khrist nasem na hi uhi. Toupa Khrist nasem na hi uhi. Toupa'n a thu siangthou i sim khiat i zak tak i tan chiat a vualzawl sak henla. Hiai i Laisiangthou simna context tawm chik kon gen masa lai dia. Sikha leh pute kikal a nasepna a kizang, servant, ahihkeileh slave kichite a dia dibik a kigelhna passage ahi a. Huai a kigen tuh, na heutute uh thu thu na om un, chih hi masa a. Huai khit in, mihing kipak lelte hilou in, noute hon siampa Pathian kipaksak dingin, huai ding a nasemte hi zaw un, chih hon gen suk in a tua i simna hon gen kai ahi a. Huai hun lai a sikhate dinmun a niamniam mai zel toh, Greek te leh Juda te leh bangzah hiam tel tham di, sikha a neihte uh kha property bang a ngai huai zuak theih ahi. Huaiziak a mihing ngeina level tulou bang a ngai uh sikha, a slave te uh, ahihkeileh a servant te uh. Huaite dinmun a niam a niam. Huchibang a dinmun niam nei mahle uh, hiai ah Sawltak Paul in Kolosate kiang a laikhakna ah, huchibang na dinmun uh himahleh Jesu Khrist ah huai hi nawnlou in a, na nau bel na sep ngei ua sem ding hilou tel mahle uh chih leh huai kha na pute uh ahih ziak a sem hilou in, na pute uh kipaksakna ding lel a sem hilou in, a chih pen Toupa adia sem in, Toupa kihta kawm a sem in. Chiang ding a i sim sukna a tawpna pen, Toupa Khrist nasem na hi uh hon chi suk a. Huchituk a dinmun niam mihing ngeina a simlouhte na pen, huai nasemte leng Pathian nasem, Khrist Toupa nasemte na hi uh a chih theih bangchidan hi dia. Huai kha, a Bible in a gen sawm lampang pan a sut zou lou in a. Hiai dan in hi leh hon chi suk pah ding ka hi a. Tuin i sanggam nu'n hiai bang lohchinna hon nei a, huai sim leh hong kisa di hi a. Training a va pai phot di ua, Mussoorie khong ahi lai diam a. Mun nuam pi ahi a. Training zou in, posting hong pai ding a. Hong smooth vek khol ken te. Struggle di tampi om in te. Amah leh gen ta a, nuam taka lunglut i chih ziak a haksa omlou ahi a chih, a omlou hilou ahi a chih pen. Khovel pumpi in kipahpih bang phial a i kipahpih himahleh haksa omlou di chih hi kei a, huai haksate hon tuak dia hileh leng huai lak a i gen ut tuh. Huai sikhate'n a pute uh na a sepsak uh. Huai pute kipahna di leh a sem hilou in a, Toupa mitmuh a kilawm in, Toupa deihdan in, Toupa dingin sem un chi a sawltak Paul in a hanthawnna leh Toupa nasem na hi uh a chih pen. Tuni'n sanggamnu leh a dangte leng a paikhawmte leng tua i na pen, ahihkeileh i sep sawm pen. Khenkhatte din a stream tuamtuam ahi dia, huai a i hih sawm pen. Pathian nasepna, Toupa nasepna hi chi thei diam? I chi ut diam? Tua organizer a Siamsin Pawlpi lam ahihman in a, amau example din la lehang. Siamsin Pawlpi a mohpuakna i tan dinmun piak a i omna pen Toupa nasepna i chi thei diam, chi'n la lehang, huai toh kibang ahi. A term kum 3 mah hi'n ka thei a, kikhen nai kei maw. Kou hun lai leh kum 3 ahi. Hiai hun sung Toupa'n hiai department a, Siamsin Pawlpi headquarters a, hiai department a, hiai a, hiai na hon pe leh, Toupa nasepna hi, hiai ka Toupa deihdan in bangchi'n manpha takin ka kizang thei dia chi a. President pa deihdan ahi ziak mai hilou a, Pathian deihdan zui dia, huai na pen Pathian min thupina na sem khia di. Huai bangin a sawltak Paul in hiai a gingtu Kolosate a hanthawn ahi. Huai mah tuni'n eite kihanthawnna hi leh deih a. I sanggamnu leh va kuan ding a, Toupa nasepna hi chi ut i hi a. Huai din aman a pom thei diam a. A ziak bel, ei pom leh pom lou thu leh hong hi chi lou a. Ni khat ni chiang a huai pansan a hong ki en tel di hi mai thei chiang a. Kilakna lam khong i en leh hi mahmah hi. Hong ki en chian di hi tuak ahihman in a. I hondampa Jesu Khrist vaihawm ding a hong tu dia. A vaihawmna laltutphah ngou tung a hong tu dia. Huai chiang a hiai pansan khong a vaihawm di hi tuak ahi. Huchi ahihmanin, tuni'n na piak a i om, mohpuakna thak, ahihkeileh hamphatna thak i tan pen Toupa nasepna hi i chi thei hia? Ahihkeileh tua ka sep lellel te leh Toupa nasepna hi i chi thei hia? Tua ka tun sawmna leh Toupa min thupina dia tung ding ka hi i chi thei diam? Ei kia sim, ei kia lunglutna tangtun sakna dia laisim kihi lou, a hon chin leh hon sukha ka sa. Innkuanpihte dia leh sim kihi a. I chipi nampite dia leh kisim kihi a. A India pumpi, a gam pumpi, a khovel bup a dia sim kihi a, a chih pen leh hon sukha ka sa maw. Huaiziakin a, na tun sawmna pen na ut ziak a tung di hilou, na Pathian in pha sak leh huai tungtawn in amah na sem ut ka hi. Huai mun a huai bang hamphatna tang leng aw, huai pansan in a Pathian na sem ut na nget chi leng. Huai din a Toupa'n kong hon hon sak kei dia hia. Bangchitukin khovel buai in a, gal hong tam in a, hon suse thei di, hon suthadah thei di tam leh leng, huaite khial lam ah Toupa'n hon pi kai na lou ding hiam chih i lametna ahi. Huai dingin a leng thum lehang, Toupa'n kong hon hon sak mahmah ding ahi. Huaiziakin, na hih peuhmah uh mihing a ding bang a hilou in, mihing a ding dan a hilou in, mihing a ding tan lel a hilou in, ahihkeileh Paunakte bung 3-na en, bung 5-na en kai lehang, nangmah mit a pil ken a chi, ei muh leh ngaihtuah tan lel a hilou in, Toupa a ding zaw in, kilawp takin hih un, thanuam takin hih un, sincere takin hih un, integrity nei in hih un, chih pen hiai thumal in a tun khawm vek ahi. Huchi hileh Toupa akipan in a itna gouluah Huai kha na hamphatna ding uh hi ahi. Toupa Khrist nasemte na hi uh. Huaiziakin amah deihdan in hih dingin i kihanthawn dia, i kihanchiam dia. Amah min thupina ding a sem dingin i kihanthawn dia, i kihanchiam dia. Amah khut ah kikemsak in, amah thupina dingin kalsuan ni, chih hi tuni a i kihanthawnna ahi. Toupa'n a thu i simte leh tomchik i gente i tan chiat hon vualzawlsak ta hen. Thumsakna hun i zang dia, sanggamnu hehpihtakin a hong ding tou henla. Pathian in hiaibang hamphatna hon pia a, mi tampi tan theilou, muh theilou, a tang thei di tampite leh tan zohlouh, tun zohlouhna Toupa'n hon pi galkai a, kipak mahmah Toupa min i phat ahi. Nang hahpanna ziak ahia, innkuanpihte hon panpihna ziak ahia, saptuam mi na chipihte thumna leh pawl tuamtuamte panlakna kigawmkhawm ahi chih thei a, hiaite tengteng ziak leh Toupa min i phat ahi. Na va kalsuan ding a, training ah, posting ah Toupa'n hon pi henla, na damsung teng hiai na sem a, Pathian nasem muanhuai hi dingin Toupa'n hon vualzawl leh chih paikhawmte leh na mipihte kon deihsakna leh kon thumsakna ahi. Toupa'n hon vualzawl hen. I thum di. Zan leh tuni leh tangtawn a kidang ngeilou ka, tua lametna mah khangthakte'n hon pu henla, nang kong na honsak leh hithei ahi chih phawk a, kong na honsak ding ngen a, nangmah kiang a kitulut thei dingin Toupa aw, amah tungtawn, ka sanggamnu tungtawnin khangthakte a thu hon gen lai in chih leh na kiang kong thum uhi. Tuni'n Toupa, na Laisiangthou ka en ua, huai hun lai a niam mahmahte, mihing ngeina simlouhte, sikhate dinmun zom zel thei dingin na hehpihna hon tangsak inla, amah nungzui ding mite hon bawl inla, hon pia inla, Toupa, kong tuamtuam a kal ka suanna uah amah lohchin bang a lohching ding mite hon pia inla, amah kuhkal leh ginom bang a kuhkal ding ginom ding mite hon pia inla, ka kuhkalna, ka ginomnate uh Toupa, nangmah nasepna ding leh nang hon kemsak in, thupina, min leh na tengteng na hon pia in Toupa Jesu min in na kiang kong thum hi. Amen. A ban ah i pai ding a, kipahpihna hun nihna chih ahi a. Huai ma deuh in a, heutunu Caroline pi in a hun a zang nuam a, amah i pe masa ding a, amah khit chiangin a kipahpihna hun nihna a pan a khatna dingin a, Pu Lianmuanthang Valte, President, Young Paite Association General Headquarter, nihna ah Pu Lalthanglun Guite, President, Paite Literature Society, thumna ah Pu Tualchinkham Samte, Deputy Director, Paite Cultural Society, amaute khat khit khat in a hong kizom le uh chih i ngen ahi. Mah Pathian min i phat masa hi. Le tampi kon gen kei dia, naupangte, na unu, na lawmnu, ka la phuahna. Amah kha, a masapen in a, Manipur pumpi a commerce topper ahihna kon lou masa dia, a ban ah India pumpi a theihphak a omna kon lou nawn dia. Amah ka phuahna ahih hangin noute tengteng a di leh ahi aw, tate tute. Kon sa ngal di, sang pai bel. Holo toh kon sa di ua. Manipur pumpi a commerce topper na hi lawmlawm. Lawi bang na thang e, thang lua hon sang mawmaw e. Ka sawn mawng nou, thang lua hon sang. Phulou vang hon pia, Toupa i phat ding uh. Sim lua, sim lua, tawl lua, tawl lua, khawl in, khawl in, kon hon chi. Duang vul hial in maw bawi, siamsin khau bang na sutel. Damlou lai hun tung pan zong maw na sutel. A sang zalai a thang di, biaktak hon pia Toupa. India pumpi a IAS women thang tungnung pen, khawmsiam Toupa hi, ei leh hon hawm tel e. Mual dawn von tawi, siamsin palun, thei bang lou ding a la, mel hon musak ta. Sim lua, sim lua, tawl lua, tawl lua, khawl in, khawl in kon chi. Duang vul hial in maw bawi, siamsin khau bang na sutel. Damlou lai hun tung pan zong maw na sutel. A sang zalai a thang di, biaktak hon pia Toupa. Siamsin Pawlpi General Headquarters in hichibang hun poimoh tak, thupi tak mai hon saina a tel kha, hun sang kha ka om hi, hampha kisa a, program a kipat a kipat tutan thu ka ngai a, pai di khat leh ka mu nai kei a, hong kigen lai di te leh pai ding ka ngaihtuah kei a, thupi ka sa hi, a thu hi a lai ta leh. Tuni a i unaunu thugen hi, tuna media in coverage tak a bawl a, hiai hi student te kia i pe dek kha sim mai thei uh ka sa, sillaite kia. Nu leh pa in nusia, in suan hiai message hon suak leh, hoih ka sa chih kon gen masa di. A ziak leh thugen hi pai ding kei a, student a sukha a, innkuan a sukha a, sukha lou khat leh neilou ahi, chih ka muhdan ahi ziakin hiai poimoh ka sa. Thu tamlou kon gen ding a, huai khit chiangin a, ka zoh chiangin a, kipahpihna laipi, Pawlpi Headquarter min a kon pe ding ua, huai khit chiangin a, amah toh ding khawm in a, lim khat vei leh, hong kil hamham ding uh chih ahi dan hi, kon zat sawm dan. Thuchah ding bangmah ka nei kei a. Thil khat kia a mangngilh lou ka deih om a. Thil hon gen in a ka lungsim om tuh mangngilh lou ahi chih ka muhdan ahi khol a, huai tuh. Dena unaunu Salome in a lansak in a Siamsin Vontawi, Mualdawn Siamsin Vontawi a. Lungsim hon khoih mahmah, Lamka khopi, Lamka i vang khopi hi, tua zong i tan kha di ai de. Chih khong hi, hon sak leh. Huai ban a tawpna, chang tawpna, i gam hon ngilh kei un. Nong lohching ua, nong sang ua, thupi chiang un a, i gam hon ngilh kei un, chih hi huai hi, ka sincere request ahi a. Lekha siam tamtak i om ta ua, lohching tamtak i om ta ua. Mun tuamtuam i kithehta lua, i pang kei uh i chih nailou in a. Tua sang a pankhawm siamna hi, poimoh ka sa. Dia gen ka lungsim hon khoih mahmah tuh. Hiai siamsinte topkangna ding leh, a lohchinna ding uh leh, hiai tan tunna ding ua, pangngap om leh, huai ding ka kiman a chih hi huai hi, poimoh ka sa hi. Kei leng ka na kian a, chih leh ka sa kha bang ka na suak a. Mu tak, Siamsinte in a, ka theihna pe thei kei leng leh, ka nih a kipat 100 bek, 200 bek a pang thei keimah ka chi ka ngaihtuahna hong piang ahi. Hiai collective tak a pangkhawm theihna in hi mi bawl thei chih ka muhdan ahi a, huai manpha ka sa chih kon gen thak di. Pak hi a ok hi tuni'n a ok tam mahmah. I van ok tou zel maithei. Ok nungna di tu a pasal leh chiang ahi maithei dia, kon chi dia. Pak hi omzia nei tak ahi a. I zite kiang hiam a kha, va lei la noksak di chih mawk theilou in chin. Kong hiam khat ngai ve. Pak hi ok theihna dia maw. Some achievement khat ngai ve aw. Tuni'n hi commerce a topper in ok kha ding ka gingta sim a. Huan a i tutung in a, nasa tak kon ok a. Ok kei lou, a bat thoh, a ten thoh, a silh toh bang teng hi thupi ka sa hi. Tuin lohchinna tuamtuam tamtak i na tuak, i na tang ua, hilele hichibang a phone kisak theihpih tham a lop thei chih hi hiaite hi. Tuni'n hi student tamtak i om a, sil lai om a. Sin ngen hi a tun leh, ei leh tek tan a sin di, sih tan a ka sin di. Amah leh tua kha IAS hon join di, training di. A sin di kha, i sang zaw khop i sin di tam mai ve. Tuni heutupa, i director pu tua. Dinmun sang tak hi a pastor te tua, kua kua tua. I dinmun a sang zaw khop i sin ding tam hi ahi. Chih chu kei ka muhdan ahi. Kei leng president khat in ka om a. Ka dinmun toh kituak ka sin ding tam mahmah hi chih ka muhdan ahi, huaiziakin a sin ding hi khovel a peilou ahi ka chi a. Kei in a, A a kipat a, huan nungtan hi, sin ngen hi ziakin a, hiai sinna kong a, panlak hi tuamtuam tampi om a, kei leng ka lunglutna lam pang tak leng chih kon taklang thak nuam a. Tuni sillaite, tuni a, a diakin a college student te, a dangdangte leh. Huan a ka thugen ana den chiang, ana za kha lai dingte a dia. Ka gen nop tuh bang hiam i chih leh. Tulai ni, i ngaihsang uh bang i chih leh, mel hoih chih khong i ngaihsang te uh. Mel hoih chih khong kua'n a ki ut ziak. Hileh kei chu ka definition khat om in chin. Mel a ut maw? Yes. Lehkha sim uh. Lehkha siam leh chin maw, na mel hong hoih mai di ve. Lou hong lohching uh, na mel hong hoih mai di. Pahtawi na ut hia, pahtang na ut hia, mel hoih na ut hia maw. Lehkha sim uh, na mel hoih mai di ve. Officer hia, na mel se na va kichi ngoingoi thei nawnlou ve. Ahi, na in siam mai. Mel hoih na ut maw, la sak siam uh. La siamte bang mel hoih mai mai. Huaiziakin mel hoihna thuguk kha, khat in kha, cosmetic hiai ka zang a, Lakme e, Pond's e, bang e chih na ua. Kei chu mel hoihna thuguk maw, siamna hi chi kei ve. E hihna maw. Ei, i dik leh i mel hoih mai hi, chi ka hi. Huaiziakin a huai ding a kuapi peuhmah. A thakin a, mel hoih ut tengteng, tua ding thakin kisa leng chi ni, kon na phone nuam sam ahi. Tuni'n a ka kingaihtuah, pahtawi a om ding a kut huai na mai zing ka chi thakthak sawnsawn ahi. Tun chu a pahtawi tu kibang hi ve, a tamzaw huai tu tengteng. A pahtawi tu ki hamphatna khat tu hi. Hileh pahtawi a om ding pen na kut huai na mai zing chi mai mahmah ve, ka chi di. Tuni hiai mun ah hi, na innkuanpihte hon pahtawi, hon kipahpih. Huai kia lou, i saptuam hon kipahpih, khotang hon kipahpih, i nam hon kipahpih chih tel bang chu nak thupi lua hi maw. Zan lam hun paisa ziakin a, hun haksa khomial kawmkal a khovak hong suak ka chi a, huai tuh bang. Bank clerical leh peon suak a. Tamtakin lohchinna mu a. Ka kipak ahi, ka mittui luang hi, te kia ahi. Nuam ka sa office bang lawmte toh ka si. Hiai hun haksa kal hiai om zenzen. Kipahhuai chih om ngei mahmah lou, tun chu neu kha chik bek nu ni ve ka chi ua chiam ni na. Tuna huai hong bei nawn ta, hiai hong pawt hi nawn a. Naunu Mawi tungtawn in a, thupi ka sa, manpha ka sa hi. Ama ziakin Pathian min thupi ka phat ahi. Advice ka nei kei a, hichi deuh leh chih ka nei kei. Hon a sawt di, uthuai ka sa semsem zaw hi. Tua na thugenna message na ka gen bangin a, hiai i dalhsak leh ka ut a. Inn chiah lut suak hen la, siamsin a neu leh a nin sa vek leh chih hi, deihhuai ka sa hi. I gam a buai ziakin a siamsinna lam a niam dia kichi lai in a i gam hong buai sawnsawn a. Tulai ni, khangthakna bang chikchik tuailaite bangin leh, i kimohsak thei leh lou. Tulai tak i pahtak uh bang, uniform, thau chih hong hi maimai leh. Hileh hun khat chiang hong bei nawn di hiai pen. Tulai takin tua kipan a chi tuh dan siam lehang. Kei tuh siamsinna mah ka ngai poimoh gige a, koi koi leh. Huai din hahtak in a kua bang pangkhawm in, kisa tak in a, hiai lam pang pi bawl leng chi ni kon gen nuam mai. Ka zohna ding in a, a hingkhetu nu, a hingkhia nu hampha in a mai zen e ka chi a. Khatvei ta tamtak nei om a, khat leh nih nei om a. Khat leh nih nei sunsun a, khamtheih zu leh sa hong kibual a, mumal lou tak khodung a vak a, overdose hong va top maimah ding khong hi tuni'n kuamah mu ding ka ngaihtuah kei. A piang khe, a hingkhe nu a ding a leh kisaktheihpih tham a om hi tuni'n tate responsibility ahi ka chi a. Huai ban a nu leh mohpuakna liantak nei hi chi a chiang mahmah mai a. Tuni'n a tua bang nu, hichibang IAS ding hingkhe thei, IPS, IRS ding tuamtuam hingkhe thei ding nu tampi hong piang leh chi ka thumna hi. Huai bang ding in a pasal hoih taktak i nei dia, ei leh kikem siang, i kikem dia. Ta hoih, suanhuai, i kisaktheihpih di leh, to be proud of ourselves. Midang hon kipahpih lua leh ngai lou leh, i kisaktheihpih mahmah ding, hi thei ding in a, nu tampi toh ka hong piang leh chi, ka thumna hi. Ka kipak e. Lawmteng pa vel a, memento leh pahpih laipi kon pe ding uh, kon sim khe masa dia, huai khit chiang in a, piakkhiakna kon nei di uh. Lawmte om thei teng pai vek leh maw, advisor leh maw. Panin khan lian leh maw, ma lang pai leh. Lou sun tuh, kisaktheihpih lua chi mai. A dang tuh, a dang chu nang kipak lamen nai ta mai, hanthawnna chihte maw. Kipahpihna laipi, unaunu Caroline Chingthianmawi, Hiangtam Lamka om in UPSC Civil Service Exam 2023 ah All India Rank 543 a lohchinna sangtak hon ngahna tungah, sinlaite a dik ton tham chingsa in leh nam a dik kisaktheihpih huai sa in, Young Paite Association Headquarters in kipahpihna laipi tuni, ni 24 April 2024 in kipia hi. Huaite member khat ahih dungzui in, nam leh gam a dia khuampi poimoh tak hong hi ngei lamen in, maban a hong lamzang ding in ka deihsak pen mah uhi. Pianmuanthang Valte President, T. Ginthela Secretary in a suai ta hi. Congratulations once again. Mi'n politics a join chiang in a, a melma di, amah deih lou in mi hong kikhen ngal a. Hausakna a neih chiang a, huai kha kum tawna din a daih kei a. Leitung hinkhua mi chu siamsinna, lohchinna mah kha i dam sung a dia hon daih sawt pen ahi. Tuni'n Caroline in hichibang lohchinna a hon neihna, Paite Literature Society in ka kipahpih mahmah ua. Program a in leh kei min hong dawk a, Paite Literature Society President chi ahi a, hiai bang deihsakna ka tanna kipak a, keimah mimal in ka kisuanna hilou in ka sungkuan in kou va ua, ka hih theih chu amah toh kou va kimu ua, singpi bang, theitui bang na dawngsak ua. Ahihziakin, kei kia hilou in Paite Literature Society member 85 annual member hite leh, laigelh a lunglut tengteng, Paite te tengteng, literature lam a lunglut tengteng, sik leh tang in ka kipahpih thu ka hon puang ahi. Huaiziakin a, tuni'n amah, hiai tan tung ta hi ziakin, amah ka deihsakna leh ka kipahpihna uh etsakna dingin a Literature Society in puan, thangsuah puan ka hon silhsak di ua, huai bak ah zan lam ah inn ah kou va hoh un a, khuaivai tung mah bang in a, inn lut, pawt di, pawt lut zel, amau a dia lak huai dia ka ngaihtuah chiang singpi bang, theitui bang na pe zel, bangteng hileh a sum in 3000 i tawi di ua, a theitui man di bek uh bangzah hiam a daih khak leh chihna. Huai, sem lou la nailou hi ziak, A nu ka ngaihtuahna luat ziak ua kon tawi ua hi. Huaiziak a nu toh Caroline hiai lam hong ding hen la. Huchi kawmkawm Paite Literature Society a board member hiai a om teng, hiai mi nga ka tu a hiai lam a leh om maithei hong ding hen la. Amaute thilpiak khiakna, puansilhsakna leh sum 3000. A vehte laka kipahpihna singpi na dawnpih zelna di uh ahi. Huai ka hon pe dia uh chiang ka hun hon zou di uh ahi. Deihsakna thupi tak toh na hong lohchin tou zel ka hon deihsak ua. Hei teng kon sak ua. Hiai Civil Services Examination application khe tengteng kha lakh 5 vel bang ahi sek. Seh thum sung a seh khat khong prelim ah a kia ua, seh nih di khong in main exam hi. Lakh 2, lakh 3 lak ah serial number 543na kichi. Duailou petmah ahi. I kipahpih petmah huaiziakin ahi. Caroline Chingthianmawi kipahpihna in chibai ka buk ahi. Huai zoh chiang a felicitation program hoihtak bawl a, Siamsin pawlpite leh kaihza tamte'n a mi hiai zah hon kaikhawm a, kipahpihna Pathian min lou kawm a i zat theihna uah Siamsin pawlpite leh arrange bawltute tungah kipahhuai sa in a, khut nih lik in chibai ka hon buk ahi. Chibai! Awle, Paite Cultural Society te'n program ka theih ua pat in a, thanuam takin ka kikum ua. Huai lai tak a khenkhatte'n ka gen khiak uh, a gen kheloute leh i lungsim a om tuh, maizen aw, sa leh gal i neih lai tak a, mi'n i nam pumpi hon thah chimit sawm a, i gam a lei hon luah tum a, pan theih tawp a i pang a lungliap sim tak a i om lai tak a, khovak huai gal a vak kiukiau na mu hia chia, Christian khualzin leh lam in kikawm ua, gal a muk tawp a vak kiukiau na mu hia, chih dan deuh dia Caroline Chingthianmawi hong pang i ve maw, ka kichi ua. Pathian in i nam hon taisan lou ahi na, lametna om, lametna hon pia. Huaiziakin ahi, thanuam takin a i va tel di uh, ka kichi ua. Huaiziakin kou leng ngaihtuah, tuan kou hihtheih chiang a, puan dum silhsak lehang, ei hihtheih dia thupi pen ahi, chi'n puan dum kon tawi ua. Paite Cultural Society a ka lawite a hong om khate tengteng hiai hong kaltou le uh, puan dum hon tawi le uh, chi'n ka sam ahi. Huchi ka, a masa ahi, a neu deuh leh personalize deuh a hon gen di ka hi. A nihna, a zazaw deuh a hon gen ka hon tum ding. Individualize taka gen ka hon kon chihna hi, house in hon ngaisiam masa unla, a ziak tuh Lamka khua leh Singngat kikal ah khua khat a om a, Panglian, na theih vek uh ka gingta. A hausapa Thangzatun Baite ahi a, a naupa Tunkhum Baite, mi tengin i thei uh. Hausa nu min kha Nianzavung ahi. Huai Nianzavung pen kha kei sanggamnu ka papi tanu ahi a. U Thangzatul leh U Nianzavung ten tanu leh tapa nih a nei ua. A tanu laka khat tuh Liankang ahi a. Tuni'n a hong ding a. Ka sanggamnu Taizen ka tunu ahi ta. English a niece i chi uh. Tuni a lohchinna ngah i kipahpih mahmah pen uh hi. Sappau khel sese lehang, kei dia kha great great niece suak hi ve. Kum 80 ka panai kei deuhna a gintaksa na uh tak khong kei ta diam chihna om a. Huaiziak Caroline hi great great niece ahi kei a ding kha. U Nianzavung tanu ka tunu Liankang, tanu Kimbawi tanu hi. Huaiziakin kha personal ai deuh a hon gen di theih ziak hon ngaisiam un, sa kon ngen masa. Huaiziak hi. Awle, next a hun hawm na siam ziak un, hun non pia ua tun minute 2 ka zang gai ta a. Minute 3 ka nei lai a. Man ka hei thoh pa hon zat tum lai ka hih ziakin kha. Hehpihtakin a Pi Caroline ka tununu hong ding ka toh hel a. A nu Kimbawi leh hong ding leh. Duham sunga U Nianzavung bang dam lai a te ka sam nuam phial kei hi leleng. Public program ahi a, kei private program hilou ahi. Huaiziakin ahi, individualize a gen nawnlou kon sawm ding a. Ahihleh, huchi kal a, tuni'n a, ei Siamsin pawlte makaih in a, kipahnapihna program i nei ua, i kineisak ua, ei a leng ahi, i kipak petmah ua hi. Cadre a hon hawm chiang un tuh, a tanna cadre te a dinna hon sem dia. A hong senior mahmah chiang chu, Delhi lam khawng deputation in a pai lou theilou dia, All India Service. India gam pumpi a nasem dia la, ahihna a hong kilang tou ding a, huchi kal a, ei u leh nau lawm leh vual deihsaktute, well wisher ten a, amah lohchinna ah phattuamna leh i lam i tum chiang a i tate, i tute kiang ah puak di, thu leh la bek nei zek lou di diam chih ka lungsim ah a hong om zaw ta a. Caroline tuh amah nasep kah lou ahi ta. Pathian in vualzawl leh la hong lamzang tou zel hen. Ei a di leh i tu i tate dangte dia i gen nop tuh, amah apat a bang i zil thei ua, chi ahi. Ka lungsim ah thil khat a hong om a. English bard, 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 la phuah siam, William Shakespeare kam suak ka phawk khia a. Dellam a a pil leh a hon gen a, aman leh a gen a. Shakespeare in bangchin a chi a, "Sweet is the fruit of adversity," ana chi a. Thuakgimna gah khum in a lawm lawm te leh, chi nou leh leng maw. "Sweet is the fruit of adversity," ana chi a. Huaiziak a tuni'n ahi nuamsa petmah in thawven tan hun i zang ua. Caroline in ahi thuakgimna tampi ana palkai ziak a hiai chiang tung hi chih i puang thakthak uhi. Ka lungsim a om pah man leh hon gen a, a lawi leh vualte lak a a tel uh. Hilele ka leh sam hon ta e, chia leh kha sim dia kisaksak. U leh naute lak ah hite leh saptuam lam leh maithei, koi lam leh maithei a. Va kihel tham ahi, hileh leng a lehkha sim hun chiang in kha, hun bi bawl in kha lehkha va sim zel a. Huai ban ah sappau mah khel lai lehang maw. Burning the midnight oil. Mi tengteng a ihmut nung a, a lungsim kaibuai di om nawnlou chia, a dai sipsip chia, aman a mei vak de pan. Laisim kenken mai, gawng zen a sim. A pi bangin, a nute gawng bangin, na chinat lou kha di chi a. Khan hial, burning the midnight oil. Huai teng kigawm ziakin tuni a gah i muhpih ziakin i kipak mahmah ua, i vek a hi, i lam, i puak di huai kuhkalna, thuakzohna hileh, chihna toh kong chik sung in i zang ua hi. Puandum kon silhsak di ua, Paite Cultural Society te'n a ka hih theih tawp uh ahi ding a. Hong lohching tou zel la, ka tunu nu, itna leh a lohchinna ziak a Pi Caroline, Pathian in a hon lawm kaih tou zel hen. Hiai ah ka lawmte in a idea hoih taktak a nei ua, huai a kon behlap tawm uh tuh. Caroline kum 20 leh chih khawng lel i pan a, aman a i nam lak a frontal organization a leader tengteng hon kaikhawm zou eive. Ka lungsim a hong piang tawm. Hiai ka lawipa hon gen dia thupi ka sa mahmah. Huaiziak a kha, demna dan hilou a, ei leh ei kibei a, office hong chah bik a la police kizepsak bialbial khawng a hiang a maw. Ei upa lamte hi chin zou lou di, ngaihtuah kim zou lou di ta dia. Caroline min in a kha, na hong vai hong ua. I vek a Paite lam la, kei kei chi te hong kim mi ve hang aw. Kei upa sim tapi, kampau bang leng tamtak ka gen thei nawn kei a. Nou lak a ka hong tel pha, ka kipak mahmah. Huaiziak ahi, Pathian in hon vualzawl sawn sawn tou zel hen, i chi ua hi. Puandum kon silhsak deuh huai ka program zohna hi di. A ban i pai zom ngal ding a, i program i leh, i et a leh, a dang a om leh chi ahi a. I hun a sawt tak mai in a, min hon piate kia kon sam ding a. A masa in a Pu Khaipau Ngaite, Senior MCS Officer. A zoh chiang in a, Pu Major Thangson Sote, amau tegel hong kizom leh. Huai chiang in a, amau te'n a zoh chiang un a SSPP Rayburn College Branch te'n cultural item show ding in a ready leh. March ni 2 vel in a Caroline Chinthianmawi a kong interest a. Chi din te. March, 2nd March in a a interview ka en a, a B.Com interview, Mangkai thu a pen. Ama interview chu 20 February hi na ka thei a dik hiam. Huai interview ka et zoh phet in a hi written ching hi a, interview ah chu mark a mu hoih dia. Merit list a hong tel di hi chih chu sure sa, hoih ta. Hilele IAS mu di hia mu lou dia chih kha guess chercher lai. Hon zom nawn chia leh B.Com topper, M.Com hi, huai mah optional a la, a chia leh chu, a optional a leh hi hoih dia hi chih hi. Ka na koih ngal a. A optional a hih hoih a leh, interview a hih hoih a leh chu IAS chance om deuh hi chih hi ka na guess ahi a, huai dan deuh mai in a hong pai a. Mawi na, optional a bangzah na mu? Thei nailou. A dang bangmah thei nailou. 500 lak a chu 350 toh 400 kikal na mu ding ka ni. En ni. Non hilh diam na theih chiang a. Huai kha kei interest ahi a. Tuni a kong din teitei na ziak ahi a leh, department khat di ka hi ua, ka boss di hi ziak un a, a department te om ka hi uh. Chih na kong din teitei a, Ginmuan leh om din ka ging a, Lianminthang leh om din a ka ging a. Huai hita leh. Ei Paite nam te'n a Pu Zelsiam in a nei a. Huai zoh in a Pu Chingkhenthang i nei a, amah leng All Against Oath lehkhabu a gelh a, a dik a. Huai zoh in a Pu Hauzel, Haukhum, amah leh motivation mah ahi a. Huai zoh in a Pu Vungnunmang i nei a. Amah chu discipline boy ahi a. Hilele tun a Caroline Chingthianmawi hi determination ahi ka chi ut a. Thil tampi, i calculation uh a diklou tampi hon phelkhia a, i exposure neih ngai sese lou chih bang. Sum tampi na hon dawn zang khai a, aspirant te adin a, tate adin a, laisil laite adin a. Huai chiah, local product tualsuak taktak a, i maite khuak a muh theih mah hi chih leh hon proof nawn a. Huai ban in a, amah subject optional, amah graduate hihna MA hita leh, Maths in a lau pen pen uhi. Aman commerce leh accountancy, maths lam ngen ahi tel a. Huai a leng hi thupi ka sa petmah a. I sikhalai mal i chih te uh maw, eite'n a, huaite kha, i bang a, in a kihilhna uh, i sim peih lou ziak a in a kihilhna tengteng uh kha zuau ahi, hon phel khe vek ahi chih hi i thei a, i mu a, huaiziak in a, IAS chih khong a mu ut dia dia mu theih tel ahi, a kipan a leh mu theih ahi chih hi. Tuni a kipan in a siamsin te'n a, siamsin laite hi in a, nu leh pate hi leh, thei vek a, mit mahmah mu a, kik di hi ziak in a, i hampha uh ahi. Service dang tampi, lohchinna tampi a om a. Engineer hi in a, doctor hi in a, ahihkeileh entrepreneur tuamtuam. Ken ka ngaihsan chu Lamka khopi a business pan a mi 10 hia 20 hiam na pe theite bang chu ngaihsan ka hi. Hilele IAS a i ngaihsan ziak uh bang ahia chih leh, administration ahi a, department khat administration len theilou, len lou theilou ahih ziak un huchi kei leh la, hiai a army te khong in a election hon conduct bokbok di ua. Hulou ahih ziak in a, huaiziak in a, Caroline in a election a sai chiang a, election kuan ulou a, exemption na nget lou tu chih ahi ngal a. Maw. Kuan di mai, hon seh khak zenzen a leh. Huai kha i thei di ua. A tawpna pen a ding ahi. Tuni a i program hi thupi petmah a personal, amah a ding a personal himahleh leh, eite a ding a kha inspire mahmah hi ziak in ahi. Ei leh ka thei ut tenten a. Bible a, Timothy, nang valnou Timothy, na nu Loisi apan, na pi Loisi apan, na nu Eunice apan hong ki translate ahi, chih hi, bang hiam khat Caroline in a, a pi leh a nu apan ana kipiak sawn uh ahi chih hi. Behind every success story a, a behind the scene a om leh kon gen ahi, te kon gen di ka kipak e. Sawt hong gen lou di ka hi. Hallelujah, to God be the glory. Pathian thupina tang hen, tuni a i hun zat theih Pathian ziak ahi a, a ban a, ana hat uang mahmah lou chin nama, i mawi ziak ahi. Ka pa chin zak thei gige nang in a, award khat Siamsin Pawlpi headquarter tungtawn in a, i ka bawl a maw. Huai kha a lou, a ngah masa penpen, i unaupa uh Haulian Lalguite hi a, UPSC exam tungtawn a, direct a IAS ngah te a ding ahi a. I sanggampa Haulian Lal in a lak lai in a 2011 maw. Award a cash kha a sum tang in a 10000 ahi a. Nikum in a Foundation Day i zat un a Siamsinte bangchi, a pan di chih in a ka awlmoh luat ziak in a, i mi khat leh nih bek i hanthawn theihna i khak leh chih in a maw. A sum kihih bung in a kum lui apat in a 50,000 ding ahi ta, tu in a i unaunu Mawi in a i dam leh kum thak a Foundation Day i zat chiang in a ngah ding ahi a. Hiai kong gen ut zual ahihleh, Siamsinte a om kha zek i om a, hi sung a tua lou zong hi, i program pen hun dang a social media khong hong kimu ding ahi in a, Siamsinte ka hanthawn ut a, 2011 apat tukum 2024, kum 13 kia maw leh, IAS khat i neihna a kum 13 kia i ve. Siamsinte na omna chiat uah na ngaihsun un la, kong request un leh kong hanthawn ut ahihleh, kum teng a kipahman award 50,000 i hawmkhiak gige ding ut kei ve, kei chu kiman. Siamsinte na kiman uh hia? Na omna chiat uah na dong uh. Na kiman uh hia? Hiai ahih theihna in a maw, i naunu Mawi in leh a cover khin a, point nih leh thum hong bang khat di ka hi, hong repeat di ka hi. Khatna, Pathian in a amau leh amau kipanpihte panpih hi chi maw, i hat uang ngai. I comfort zone a bangmah hong ngei lou di hi. Vaite khong, class 10, 12 khong a, 99% ahihkeileh 100% khong muten IAS ahihna uah kha ni khat a dakal 15 tunglam khong sim veve uhi. A nihna, all things are possible with God. Pathian toh thil bangkim hithei. Maw, i unaunu Mawi in proof mahmah ven khua Pathian bul pat in chin, Pathian a kinga. Tua chiang in a, if you do your best, what else is left? Na hih theih tawp khawk, a tawp na suah khit leh bang a, a left lai om. A best result na ngah di mai voi maw. A dik hia? Nu leh pate'n zong i tate hanthawn di, IAS sese lou zong. They should do well in their life. Ahi a, a biktak in a kei award contribute na pen ahih ziak in a, kum teng a award kihawm chiang, kei contribute pen a hawm di omlou, a la di omlou kei na kha se thei lua maw. Lawmlawm mai, midang khat hi, hileh tamzaw di hia bang si dan a leh chih bang maw. Tukum apat a Siamsinte hong hanciam unla, tak khe chi unla, kum teng a hawm ten kisan i maw, ka kipak e. Rayburn College Degree Branch te a man ua leh stage lam hon zuan leh. Za sa mai ko mai. Pathian hoihna te tang a, lai tui, lai da, lai gelh himahleh, program i gelh bangbang, i lamet sang a nuam zaw in a, zat khiak thei a om manin, masapen in Pathian kiang kipahthu gen masa hi. Huan a hiai bang program i bawl lai in a, kua teng paikhawm a, hiai sa leh gal lak a, mi hiai bang a kikhopna nei di chih pen kha, i kong khat a ngaihtuahna haihuai pi bang a, himahleh, i kipahna sosang lua. Ahihziakin a kitek zou kei a, hiai bang a kipahpih theih dia om. I tunu, i chi diam a, Lia, Caroline Chinthianmawi, amah tungah leng kipahthu i gen a, hiai chiang a, a tunna ding a, ka la na suanpih, a biktakin, a pi, ahi a, huai ban ah, a nu, amaute tungah leng kipahthu i gen ahi. Huan a, hiai bang program i zatna, a sotna leh thumsakna, mailam kalsuanna di saupi nei lai hihna, poimoh sakna lianpi om a, huai ding a, siampu nan sep khiaksak, heutupa Reverend Nenglian tungah kipahthu i gen a, huai ban ah, hiai a program a tan nei, a biktakin a YPA General Headquarter President leh a seppihte, huan a BLS President leh a seppihte, Director Paite Culture Society leh a seppihte, ban ah mi tuamtuam hiai paikhawmte, na tungah kipahthu kon gen a, inntek chiat i hia, kipahthu gen leh ngai ka sa khol kei a, himahleh, a lou theilou i ziak kon gen ahi chih kha thakin kon gen hi lan, gen khak lou teng leng, inntek in i hih ziak a, i in kigen lou ahi, chih i kikoih ding a, huai ban ah, culture item tuamtuam hon lak, i branch tuamtuam a, Churachandpur College leh Rayburn Degree te tungah kipahthu i gen a, den a la sa, culture item hon lakte bang, i naupang chih himahleng, kong khat a lunglen huai dek zen a, 1996 kum in a, Bukpi a, Siamsin Pawlpi, i block khawmpi om a, hiai hun a kei bang leh huai va lam kha ka hi, chih kha kon taklang thei lan. Huan a, a last na pen a ka nget ut chu ahihleh, heutunu Mawi in kha ahih theih leh, Siamsin Pawlpi etkai, Siamsin Pawlpi Residential School om ahi a. Amah leh heutu khat ahihna dawl a, khatvei hun lemchang, hun bawl theih leh, school hong pha hen lan, naupangte toh interaction nei thei leh uthuai ka sa, huai din leh kon ngen ahi bawk di. Hiai teng ahi di, ka kipak e. I program i hun sehte a bei kuan ahi ta, tuna hun khakna leh thumna chih nei lai a, huai dingin a Pastor Deithouhuai tak, T. Songkhanthang, Local Pastor, ABCC Hebron, hon ding hen lan, huai ban ah, den a hasotna leh thumsakna hon neisak, Reverend Nenglian Vualnam, amah leh stage lam hon nei sin la, presentation kipe ding ahih manin a. Nei vek in ai ding ua le. Toupa, tuni ka program fel leh kizem taka non zawhpih ziakin, a masapen pen in na min thupi kon phat a, thupina ka hon pia uhi. Huan a, naunu Chingthianmawi tungtawn a, nangmah pahtawi a, nangmah ziak mah a, amah pahtawi thei ding a, zalenna na hon piak ziakin na kiang kipahthu ka hon tun uhi. Hiai hun sung a thil kihihte, a kigenkhiate, kisemkhiate tengteng nangmah min thupina hi hen la.